Күндү ыалдьыттар, киири миэстэлэһии буолуо. Бу биһигини Сергей Зверев тыл уолун аатынан Үҥкүү театрыттан Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕө бөлөҕүн музыканта эҕэрдэлииллэр. Бөлөх салайааччыта биһиги биир дойдулаахпыт Анна Томская, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх артыыһа, биир дойдулаахпыт Музыканнар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Афанасий Томскай уонна Дьулустаан Никитов. Кыл саха төрүт дорҕоон. Хаһан миэстэтин булун. Билигин биһиги төрүт дорҕоон тыл саха, күндү куорасыгар тылларга ылланар, саха норуотун таптаан ыллыыр ырыаларын матыыптарын иһитиннэриэм. Кылларга Кыл сахалар кэннэттэн кимнээҕий? Аммосов ким диэн эйиэхэ биэрдэ Самсонов. Салгыы Истиэхайын театр актриһа, ырыаһыта, бииргэ улааппыт Александр Карманов толорутугар Түүл диэн кини буолар толорор. Миэхэ бүгүн Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү театрыттан Кыл Саха төрүт музыканнара уонна ырыаһыт Александр Карманов кэлэн сылдьыбыттар. Кинилэргэ улахан махтал. Салгыы биһиэхэҕэ бүгүҥҥү олус да эрэ олох диэн дьиҥэ диэн ырыа, хоһоон, ахтылҕан дьоруойугар хотугулуу илиҥҥи бэлэмнэнэн үксүтүттэн филология билимин доктора, профессор Евдокия Михайловна Поликарпова салайааччылаах Эйгэ диэн тыйаатыр оҕолоро биһиэхэ сааскы сайаҕас салгыны, сайыҥҥы сылаас күн курдук биһиэхэ тиийэн кэллилэр. Олус да кэрэ олох диэн Владимир Михайлович Новиков Кини бу үрүйэ үөрүн курдук үрдүк күн халлаан курдук үрдүк поэзиятын чыычаах ырыатын айылҕа суугунун бүтүннүүтүн тиэрдэр улуу поэзиятын тиэрдэ сатыыбыт уонна тоҕоостоох кэмигэр мустаммыт студент театра диэн ааттык пандемия буолан 2 сыл улаханнык үлэлээбэтибит. Ол эрээри бу көҥүл бара көрсүһэн үөрэ-көтө күннээх поэт күннүк урастыраптанааммыт биһиги бу кыракый дьүһүйүүнү эһиэхэ бэлэх бэлэхтиибит. Оннук буолла, уон уолба уста сытаҕын таарын кыраҕын Быйаҥнаах былыттар кэлэннэр үрдүгэр мусталлар, үөрэ усталлар. Нүһэргэ этиннэр, лүҥкүйэн этэллэр, чаҕылҕан чаҕыллан, утуппут сири угуттуур, утурбута былаах саныы холлуур. Ыппычча, арҕах ыппычча, силис уутуттан силбэнэн, сир тымырыттан эбинэн, силилии-силилии тэлэнэн, суугунуу айаннанан, аатыраҕа алыстыыгын. Ньурба халлаан күлүгүн көрүнэр, биллэрэр ыраас ууга хатан суоҕун А? көрүнэр. Тураҕа Стойкада. Потом чугастан бу оҥорон туох барыта ыллыы, А, э. туох барыта сырдыы, киэргэтэ, кэрэтийэ, тэтэрэ, чэлгийэ. Кэлин толору дии, Урастыырап иһигэр олорон барбыттарыгар Уот аайы Урастыыраптар Сэргэлээҕи үрдүнэн сырар Дууһаһыттаах дьулуйалар аастылар. Үлэһиттээх күннэргэ үлэлэрбит үлэлэргэ тоҕо баччыйда. бысталыммыт ньургутааны кыргыттар, ньургуһуннар быкпыттар. Чэбдигирдэр дьиктитэ, чэгиэн салгын чэлгийэрбит, күммүт уота, күндүл сандал, күлэ-сала көөнньөрбүт. Тоноҕо күөҕэ уһуйар тобо өҥө Дьоллоох сайын ыалдьыттара Уйалар эбиттэр, көҥүл сааһы күөннэринэн көҥүл да киирбиттэр, онтон, онтон доҕоттоор, олус ыалдьыт эбиппит. Дьиэлэргэ буолара үлэх-хамнас устара, ытыыга бурдуйа бопсоро наҕан Саҕахха саҥа саа тыаһа үксээтэр үксүүрэ, аһара тыынан Икки мээҕин баар да ууга Ол буоллун биир дьикти мин түгэним бу сиргэ олорбут олохпор Оо, илин доҕоттоор, устуу диэн кэллим. Ола, күннэтэ устудьуоннары ылар хайа? Сайыҥҥы сайаҕас, сырдык күнүн киһиэхэ оҕолор Арай билигин дьоллоох өрөспүүбүлүкэ дьол диэн хоһооҥҥо биһиэхэ Наталья Тихонова киирдилэр. Тус-туспалаах дьон ахсын. Дьоннор дьоннор сорох ойуурдаан, былахтаан, сорох куруорка сыбыырдаан, сорох үтүөлэри эбэт буолбаттаан, сорох үтүө үгүстэри кыйдаан. Дьонум арыйбыталлар. Ким ытыаҕар таптаан, ким ыллаан артыыстаан, ким хоһоон дьаарыстаан, ким эрэ мээнэ тылын ыстаан. Дьонум уонна булаллар. Өссө көмүс алмаас көрдөөн, үмүскэн үлэннэн үөскээн, кырдьыктааҕы таба өйдөөн, кырдьыктааҕы чахчы өйдөөн. Дьол араастаах, аныгылаах, сырдыктаах, сымсаттаах, күндүлээх, күлүктээх, дьол ырааҕа, ымсыылаах, ыарахана, сытыылаах, үчүгэйэ, тардыылаах. Махтал Наталья Тихоноваҕа. Бары дьоллоох буолуохтарын курдук биһиги ырыаны бэйэтин күндү куорастыырар дьоро күнэ бэртээхэй ырыа хоһоон оҕуһунан арылынна. Билигин мин тыл биэриэхпин баҕарабын. Дьоро күннээхэ бу Владимир Михайлович кини курас кэлэр бары таптыыр поэппыт, олоҥхоһуппут, уонна иһэн турар саха тыллаах киһи барыта киэн туттар улуу биир биир улуу саха литературатын улуу баҕаната бүгүн бу манна Ойуунускай аатын сүгэр литературнай музейга 115 сааһа бэлиэтэнэрэ олус миэхэ кэрэ бэлиэ. Онон биһиги бары билбитин үөрүүтүн эйээстээн баалыстаах ытыстаһыаххайын. Мин Владимир Михайлович биирдэ олохпор көрсүбүтүм. Ол кинигэ үлэлии сырыттахпына Валерий Николаевич Луковцев айар кинигэ кыһата билигин главный редактор оччолорго кини Чолбон сурунаал биэриитэ Хотугу оччолорго биһиги Владимир Михайловичка диэкигэр ыытан барабыт. Онно кини хабыс диэн ыйыппыта, «Эй, эн Амматтан эбиккин дуо?» диэн. Уонна мин ону хайдаҕа олус ну толлон үчүгүйдүк ыйыталаспатаҕым гынан баран кини биһиэхэ биһи бу оччотооҕу кэм улуу дьоммутун Ойуунускайы күлүмнүүрү таласпыппыт, ону кини биллэн туран туох Ойуунускай туһунан эппитэ уонна бу эһиги эдэр дьон ити кэми ол кэми ытыктаан ыйыталаһаргыт олус кэрэхсэбиллээх диэн эдэҕэ алгыы курдук оннук кэс тыл эппитэ уонна эбитин даҕаны бу санаатын тута сылдьыылларын кини бу бүгүн кэлэн иһэн эмиэ Оттон Владимир Михайлович айымньытын кытта бииргэ турар биһиги оскуолаҕа билсибиппит. Тойон Дьаһаллаах олоҥхону үһүс кылааска Раиса Васильевна Тимиза диэн биһиги учууталбыт аахтарбытын олус сэргиэн киһи өйүгэр иҥэн хаалар эбит. Мин аан бастаан олох мин сахалыы олоҥхо тылын-өһүн бу Тойон Дьаһаллаах кытта билсибитим уонна тойбун билигин санаатахха, ол киһи үөрэнэн сылдьар ол кыра сылдьан оскуолаҕа сылдьан ааспыттым уонна Раиса Васильевна барытыгар оскуола кылаас оҕолоругар аахтарар этэ. Ол иһин ити кырдьык даҕаны бу киһи куорастыыра Владимир Михайлович саха араас көлүөнэ дьонун ситимнии айымньылара кини үлэтэ-хамнаһа онтон биллэн туран кини миэхэ легендарнай киһи Амма дойдутугар киирбэтэ. Онон холобура бу Владимир Михайлович курдук Амматтан төрүттээх кэмини киэн туттабын. Кини холобура уонна кини туһунан тугу тоҕо легендарнай биһигини биир өттүнэн холобура мин эмиэ биир аҕа табаарыһым Баһылай Харысхал уонна Андрей Савич Борисов Хайдах бииргэ айанныыр кэммитэ наар күнү курассыга ханыылар этэ. Дьэ кэпсээн кинилэр хайдах күнү курассыга көрсүбүттэрэ, Владимир Михайлович хайдах кинилэри кытта кэпсэппитин, хайдах олоҥхолообутун, уонна биһиги бу саха дьоно ити хаамай ытыктыыр дьоммутун илдьэ сылдьарбыт интернет көстөр диэн уонна мин ол Баһылай Егорович, Андрей Саввич эппиттэрэ киһиэхэ эбиитин баар уонна мин ону оттон Владимир Михайлович айан үлэтин өссө баҕа санаалаахпын ылбыт, көрбүт, үөрэппит киһи Инникитин кыаллар диэммитин онтон онон билигин бу манна устудьуонҥа этэбин. Аны туран, биллэн турар, Платон Ойуунускай туһунан үлэлэһэн ол биир бастакынан киһи куораттыгар ахтыытын аахпытым. Уонна онтон эмиэ баһылай сүбэлээн туран бу ахтыылар бааллар. Ойуунускай туһунан онон көрөөччү уонна онно кини бу 1930 сыллаахха билсибиттэрин киһиэхэ тиийэн турар эйэҕэс тылларынан ахтыбыта дьиҥэр ол биһиги Ойуунускайы тыыннаах курдук көрөбүт күннүк Уурастыырап ахтыытынааҕар кини бу хайдах хараҕа чаҕылыйан мин диэки суруйбута киһини сөхтөрөр уонна кырдьыктааҕы Ойуунускайы тыыннаах курдук көрөҕүн. Ити биллэн турар Владимир Михайлович тыла өһө күүстээҕэ, хайдах кини бу саха сүнэйдин, саха тылын сүнэйдин илдьэ кэлэн биһиэхэ билэрбитэ Ойуунускайдаах, Лотоскайдаах, Арчылдаах уонна бу кэнники кэм көлүөнэтин ситимниир. Онон өссө төгүл бу бырааһынньыгынан, бу үөрүүлээх күнүнэн уонна эмис миэхэ кырдьык даҕаны улуу дьоммут дойдулара, Илин Урастыыра Сээбий, Эбээ Ойуунускайдыын Баһай дьиэлэрэ. Баһай дьиэлэрэ, Нина Чигирёва баай дойду уонна кэс тылын киниэхэ этэ турдун киһи улуу байбыт киһи куорастыыр. Николай Максимов, Владимир Михайлович хайдах уорсуйар диэн Анны Суорун инники күөн уктар, киэн туттар ытык дьоннордоохпут. Новиков Владимир Михайлович күнү кырсыгар биир оннук сүдү кырдьаҕаспыт этэ. Кэрэхсэбиллээх кэпсээни киһи иһиттэр истиэх курдук бииртэн биир көрөн тахсан иһэн түбэлтэни бүгүнү минньигэстик сэһэргиирин элбэхтик истибитэ. Оонньуу да ол курдук. Сүрдээх истиҥ, сахалыы ийэ тылынан субуруччу этиллэрэ сырдык булаах үрүччэ сүүрбүт. Күннүк Уурастыырын аты хайдах ылыммыт диэн оннук хоруйдаахпыт. Дьэ олохтун туспа остуоруйалаах Өннүк диэн күнү кытта сибээстээх, күн курдук сырдык, сылаас, ырбат, сылайбат сыралаах буоларга диэн санааттан ылыллыбыта. Уура сап диэн тааһын кыайбакка кэннинэн тэйэр өһүс аты ааттыыллар. 1924 сыллаахха нэһилиэкпэр Тимофей Васильевич Тимохин диэн учуутал баара. Кини биһиэхэ учууталбыт илдьэн Уус Маайаттан кэргэн сүгүннэрэн кэлбитэ, үчүгэй кыраһыабай кыыс этэ. Онно миигиттэн ордук тойуксун уолаттар баар этилэр. Кинилэр бу дьахтары туойан, учууталбыт ойоҕо Уурастаана Маайа туохтан эн уораҕайан оҥоох-чоҥоох көрөҕүн диир этилэр. Онтон куораты киирэн суруйуунан арахсыбакка дьарыктанар буолуохпар псевдоним хос аат булунууга ыган кэлбитэ. Бастакы хоһоонум В. Акзи диэн аатынан тахсыбыта. Онтон Амгинцев, Эмиссев диэн уолунан иһиллибитэ. Хотугу ыччакка үлэни илдьэн, били учуутал кэргэнин буойбуттарын өйдөөн кэлэн, Күннүк диэҥҥэ холбуу тутан кэбиспитэ. Ити курдук Күннүк уурастыгар диэн үөскээн тахсыбыта. Дьолун ахтан ыытыбакка, үрэххэ ыалга туталлар, сүргэ укка төгүлтэллэр. Дьол кини эмиэ таптал курдук үөрүү үктэллээх, айыы тыыннаах алгыс аргыстаах, сылаанньытар сылаас силээстээх, уоскутар, дуоһутар улуу күүстээх. Күннүк Уурастыырап Бүгүн киһиэхэҕэ манна төрөөбүт сириттэн буоруттан төрүттээх, күннүк Уурастыырап аатынан оскуола выпускница кэлэн олорор, Катя Иванова диэн. Кини киһиэхэ хоһоон кэһиилээх кэлэн олорор, онугар хоһоонун туһунан эмиэ кылгас билиһиннэрдэ. Катя Иванова. Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырап Соҕотох хахайар диэн хоһоонун 1927 сыллаахха суруйбута. Төрөөбүт алааһыгар Саппыйаҕа быллаар тэллэҕэр эдэр соҕотох уолан тиит баара. Ол тиит төрдүгэр наһаа таптаан туран туорааҕынан сылгы эрэ оҥосто ойуура. Кэлин ыраах сирдэринэн тэлэһийэ сылдьан, ол соҕотох тиитин, төрөөбүт алааһын мэлдьи ахта саныы сылдьара. Кэлин Чолбон сурунаалга бэчээттэтэригэр ол соҕотох тииппин соҕотох хахыйахха уларытан суруйбутум диэн ахтар бэйиэт бэйэтэ. Чэбилигин истиҥ, күннүк уурастыыра соҕотох хахыйах. Кэстэрдэх сирдэртэн тунаарар тардыылаах, Күннүстүр торҕолу унаарар урсунна, Күөгэйэр сирин күөх сибэкки симэхтээх, Күтүрдүүр сыһыыкам чэлгиэрэн сытаахтыыр. Үтүөкэн дойдукам өлөрдүүр үөһүгэр Үбүлээхтэн тураахтыыр үчүгэй бэйэлээх Сунньасын тостардаах, суугунас тыастардаах, Солколоох хампалаах соҕотох хахайа. Кирдэннэх күннэрим киириитэ-тахсыыта, киниэхэ мустаннар, чыычаахтар ыллыыллар, силбиккэ силлиэрэ, сэбирдэх симэҕэ, силэллэ, буралла, имиллэ сиккириир. Ыллаахтыыр, туойаахтыыр чыычааҕым ыалдьыттаах, ыраастыыр, сөрүүннүүр салгыным тулалаах. Хахыйах барахсан соҕотох буолбута, хайдаҕын тоҕотун, тууратын булбатым. Сайыҥҥы кэмнэрин сыралхан куйааһа сырайан түһэрин кинилэри күлүктүөн тобурах ардаҕын дохсуннуур күүстээхтик туспаннан тохторун туохтара хаххалай. Бүгүҥҥү киһи биһиэхэ суруйааччыларбыт кэлэн олороллор. Ол курдук билигин лекцияҕа саха норуотун суруйааччыта Сэмэн Андреевич Попов. Пожалуйста. тарбахтара икки атын дьоннор да устустулар ээ. Олох наһаа үчүгэй көтөхтө. Мин дьэ ытык ытык улахан дьоннор тоҕустулара наһаа күүстээх эбит диэн онно наһаа долгуйа ытыктаах баар буолан бу саха улахан дьонноро тоҕустулар көрөн хааллаҕым диэн бэйэбин билэринэн көрүстүм сурбуттара ис бас дьиэҕэ тоһо улаатыннара. Кыһыл тумна тардыылаах, тыытыгар халыҥ таастаах, улахан сурук остуолун күлүгүттэн, түөһүн тылыттан үөһэ түстэрэ турар көстөр бөҕө соҕус киһи көрүлэн көрбөтө. Ол да буоллар кини кырдьык да саха тутулуктаах, саха паһылыктаах буолуон диэххэ айылаах көрүҥнээх. Үөнэ батата үрдүк кырдал туруктара түһэн олорор мохсоҕол кыыс кылаас өттүгэр майгынныыра. Нарынныыра. Кини сүрэҕин киһи сүрэҕин сайа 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 биэрэн тырымнаах ытык харахтааҕа. Нам нарын эрээри уһуктаах уһуктаахха дылы уостаҕа тиистээҕэ. Сантигайдыы хайа тараахыт таҕаттайдыҥы баттаҕын бэспитэ, уҥа чабырҕайын кыргыттары түспүтэ, ис киирбэх, сылаанньыгас тэриэнэһии кэлбитэ. Ити маны бу бу киһи байдарбыт туохтан олус ыарахан кэмҥэ билээбит олус ыарахан кэмҥэ киһи харах буолбут Оннороттор улаханнык үлэһитии дьонно. Анаан көрөр. 39 35 сыллаах саха иһиттэрин Бу Онон киһи Ол онтон 35 сылтан ыла олох тутуктааҕа Сөрөөтүн ыларынан кэһиилэннэҕэ. Таах кэмгэ сордоҥҥо сааһырбытын кэннэ кинини эдэр литератордарга консультант быһыытынан үлэҕэ буолбут. Ол син биир саха иһин правление киирэрэ. Онон Владимир Михайлович 35 сылтан саха иһин кииргэ болуоттар олохтон барыар диэри саха иһин правление чилиэнэ сылдьыбыта. Ити олус улахан туох Бойбох киһиэхэ. Онон ити үһү үлэлэри-хамнары диэн, уонна мин дьылайдарбын олус санаата олус хараастабын. Бары талааннаах, ити улахан дьонно хайдахтаах улуу кыһаллар билээбиттэрэ. Хайдахтаах кэпсэтиини, үөгүлүүнү, бүтүттэн көрүүнү, сэнээһини, өссө сорох-сорохтон хаартыла курдук балаһыанньа киирбиттээх түгэҥҥэ дьылайдарбын. Онон Ойуунускай да секретардаабыт киһи буолар, барыны секретарь буолан Ойуунускай ытык кэннэ убайбытын дьон тэрийэр бырыйар Ол протоколларга көстөр. Ол протоколлары мин чөлү үөрэтэбин. Онон бастаан үөрэтэбин. Мин чөлү үөрэтэбин. Ол онно көрдөххө Ойуунускай партиятын булар булар туһунан киниэхэ таһаарар вопросу көрүллэр буолбат. Онно үһү үчүгэйдээх, араас үлэһиэхтээх, барыбытын сирин Санаата сылта хаалбатахтаах. Аны кини суруксуттара кини, барыбытын секретарь кини, кини икки нөһүлэ, баттылга туох таланааты ситимат. Ол ол да сара-сарахта миигин тиэрэ сылтаатардар күндү астыгар, оннук гынната, маннык гынната, сылта хаалсата, олос көрсөн. Онно ол туох улахан киисигэ, кэтээхтээбит Ханна киллэрээти видите, айан билиилэхтээх буолла, балайна оннук көрдүү. Народ, народ түбэһэттэригэр наһаа улахан буолла. Улахан этэрэй Бу Ойуунускайы үөҕэн, күндүттэн көрөн, өйдөөн, толлон, санаарҕаан, туойбут эрэйдээх. Ити ити итинник эрэйдээхтэр. Ол онон бары бэрэлэр киирбит онон мин бойбут улахан дьиэҕэ көмүскүүбүт. Уонна ити кинилэр талаан буоланнар, ойуунускай кэнниттэн быыбарга хааланнар, ыллыбакка, аҕыс үтэһиитигэр алгыһы киирбит. Аны убайбыт тоҕо көстүбүтэй? Дьэ, bir улахан аахсыйа тохтоото. Кэжээн. Дьэ, кэжээн, кэжээн, таантали, туттаралар, Оттон блогы араадьынан аспыта. Ол саҕаланыаҕыттан 405 үчүгэй киһи үө-өйгө кыттыһыппыта. Оны арыгы кэлэн не диир буолар. Ол деген кэччэ көрдөрө дьэсэлэр. Ол ол да ол эдиэн ыксаан на олох уһуна хаалары кыйы бары дэнтэн үлэ тыра бары торунну аны кэчэйдэх оннунан сан аҕыйах киһи буолан ааска түспүттэрин миэхэ биэрбитин мин кэрэйдэ Аны Аппарааты Николай Васильев хартыына Суос тоҕуна хартыына быһыытаммыта. Түөрт норуотунайааччы буолан Йо айгы онно улахан үт аннылар олорон. Оҕо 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 бэйэтэ айгы кутуйатта. Йо айгы оҕо история оннун булан олорон. Ити норуотун историята. Ити эһиги дьэн туттубут буолуохтаах диэн саныыбын. Ити кытта анаан толонун эһигини Уонна дьэ, Сэрээсэ лааспытын биир хонугун тоһу көрбүккүн иккиэн. Дьэ көрөн турабын. Оһор икки. Саай таах тараасы бары үлэҕэ. Буолна киһи. Ол гына саалай бары ааттаах хааһы буолла, аһы уойа буолла. Киниттэн оҕолор баҕарбыта ыарда хаалаахха. Улахан ыарыыта. Иннинэ кэргэтин кыайан таһаарар курдук ылан үтүктэр миэхэ этиһинэн уойан Саары Иванович оҕонньор ийэтин оҕолор буолбут кыайбата ыарыйда хан оҕонньор. Онно олорон эттим. Олох дьэ улахан улахан тайаат улахан тайааты улаастыбытын мен кэһии олохтоохпун. Онон Саары Ивановичка тиийэммит этин кыайбат буоллаҕына миигин көмөлөһөөччүнэн ыгыа суруйда. Саары Иванович дьэ сэмэн миэхэ сыстар буоллаҕына тиийбит ити ол турар үс кирдэҕэтин үс буолу тиийбит тыйты саҕалбытын тыйгыһаллааххаты таһаарбыппыт. Итини андырааһы Саары Иванович кириэби кири тыллаах буолуохтаах буоллаҕа. Кайан кайан туора олох. Ити улахан хайаата таптыһын күөх олуна хайдахтар ыархан олоҕу бииртэн илдьэтэрмин. Бүгүн киэһэ кэпсээнин бүттэ, оттон таһааран төһө баҕарар кэпсээн ипсээн, сөп оччоҕо биһиги манна музейга бары олорон эрэ өрүт хонохпутун дэһэр. Билигин Булана Семен Андреевич, баһаалыста эйигин таһырдьа ыҥыраллар, НПК-лар. Салгыы биһиги үөскээбит төрөөбүт күнү көрсөр үөскээбит төрөөбүт үчүгэй эмиийэ холбонолорбутун Бу Прасковья Бубякина Екатерина Баханова аатынан культура киинин иһинэн библиотека Прасковья Ивановна истэри эмис күөх халлааны көрөбүт. Күнү курастырар төрөөбүт дойдуга холбоннубут. Үтүө күннээн Саҥа иһиллэр Прасковья Ивановна. Иһиллэр пока аҥарбат. Дорооболорун, үтүө күнүнэн. Дьэ бу биһиги күннүк Урастырап улуканнаах киһибит дойдутуттан, эмис сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Мин төрөөбүппэр, бу сиргэ кэлбиппэр мин ийэм этэринэн, мин аҕам ахтарынан тыл тыргыл күөх солкоҕо сууламмыт тыалар, алаастар, үрэхтэр тыыннаах кырынаас хараҕыныы тырымнаһа түспүттэр. Күн анна көстөрө бүтүннүү, көмүс өҥүнэн күлүмнүү, ийэ буор сибэккитинэн чэлгийбит, илинтэн итии тыал илгийбит. Дьэ ити курдук Күннүк Урастыырап бу кэрэ бэйэлээх үтүө күҥҥэ, үтүө ыйга ыам ыйын тоҕус күнүгэр төрөөбүт күнүгэр биһи дьэ 115 сылын юбилейдаах сылын бу төрөөбүт саппыйатыгар биһиги бу эмистэр түөлбэнэн дьэ бары тоҕо сууллан үйэлэргэ өлбөөрбөтүн эн үтүө аатыҥ диэн проегынан ырыаны сааскылыы ыллата диэн литературно-музыкальнай композицияны дьэ бу биһиги бары кини үрүмэччи үрүҥ атыгар анныгар дьэ тураммыт дьэ кини айымньыларын, кини ырыаларын, тойуктарын, чабырҕахтарын, оннооҕор оһуохайын бүтүннүүтүн дьэ биһиги пьесатын кытта оонньоон дьэ кинини кытта тэбис-тэҥҥэ эппит-тыыммыт курдук саҕаһынанаммыт дьэ дуоһуйа этэн-тыынан уонна өссө түөлбэлэринэн өссө алаадьылаан, салам туох салабаар өрөөн уонна кини ити бу балаҕаныгар киирэммит дьэ көмүлүөгү олох бургуччу оттон көмүлүөкпүт уота уотун тыаһыгар уйдараммыт дьэ биһиги сып-сылаас балаҕаҥҥа итии чэйдээх аһылыктаах дьэ аһаан-сиэн дьэ чалларыйан үөрэн-көтөн дьэ бары бүттүүн дьэ күннүкпүтүн кытта бииргэ чэйдээбит курдук санаммыппыт уонна өссө кини өйдөөх киһи дьэ өйдөөх оонньууну оонньуур этэ шахмат кини шахматист этэ дии дьэ ол шахматын дьэ кини кини чиэһигэр түөлбэлэрин эмиэ шахматтаан да ылбыппыт өссө итии чэйи чэйдээн бараммыт өссө бу күннүкпүт күннүк урас Владимир Михайлович үлэлээбит үлэтин кини олоҕун туһунан дьэ толкуйда оонньоо кыай диэн тугу интеллектуальнай оонньууну дьэ бу түөлбэлэринэн дьэ бары дьэ умсугутуулаахтык оонньообуппут. Дьэ ити курдук биһиги бу биир бу сылга улахан үллэрбититтэн итинник бэлиэтээбиппит. Онно өссө оскуолабытыгар булунан күндүк ааҕыылары ыытыллыбыта туох научно-практическай конференцияҕа. Онно булан биһиги оҕолорбут эмиэ элбэх паайы үөрэнээччилэр кыттыбыттара. Ол онно бу кэрэхсэммит докладтары кытта бу биһиги оҕолор ааҕан иһитиннэрбиттэрэ. Дьэ ити курдук биһиги бу эмистэр күннүкпүтү кытта бу 115 сылын дьэ үчүгэй баайдык тэрээһиннээхтик үлэлээн кини айымньыларын дьэ бу улаханныын кыралыын дьэ бары ааҕа-туойа сылдьабыт. Уонна бу билигин эһэй иннигитигэр өссө икки оҕолорбут выступайдыахтара, бэйэлэрин ааттарын этиэхтэрэ. Ону баһаалыста. Аха. Билигин эһиги иннигитигэр билигин Эрчим Николаев Көрбүччэ ыллаатым билин хоһоонун этиэҕэ. Эрчим. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн мин Владимир Михайлович Бырастыыраҕынан эмис оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Эрчим Николаев диэммин. Үөрбүччэ ыллаатым. Үөскээбит, төрөөбүт үчүгэй эмиспэр хоноору өрөөрү куораттан кэлбит. Үөрбүччэ ыллаатым, үөрбүччэ ыллаатым, кулуупка сылдьаммын, хоһооммун аахпычча, эбэҕэ сытаммын, ээбиллэ ыппычча, үөрбүччэ ыллаатым, үөрбүччэ ыллаатым. Күрүлүү айманар, күлүмнүүр Аммабар, устуоҕум дии санаан, уруттаан айхаллаан, үөрбүччэ ыллаатым, үөрбүччэ ыллаатым. Күн бэрдэ күөрэйбит, күөрэгэй күөгэйбит, күөх сааһы хайҕааммын, күн аннын таптааммын, үөрбүччэ ыллаатым, үөрбүччэ ыллаатым. Кытыастар саһарҕа уотуттан испиччэ, кыыс кэрэ айылҕа олуһун билбиччэ, үөрбүччэ ыллаатым, үөрбүччэ ыллаатым. Үтүө күнүнэн, мин аатым Неострова Наташа, сааһым миэнэ алта, ийэлээх аҕам миигин таптаан Сүүчүктэй диэн ааттыыллар, элбэх оҕолоох Неустроевтар дьиэ кэргэн. Үһүс оҕолоробун. Күннүк Уурастыырап хоһоонун ааҕан иһитиннэриэм. Күлүм-дьириҥ көхтөрдөөх күндү сайын ийэҕэ, көмүс босхо сынньаммыт көрүн-нары тутуоҕун, дьикти кэрэ айылҕа чээлэй симэх иэнигэр, чэччилээхтээн сылдьаммыт тээн-тэбэн биэриэҕим, сүүрүк ыраас уутугар сөтүөлүөҕүм суунуоҕум, күҥҥэ чэбдик салгыҥҥа көччүйүөҕүм оонньуоҕум. Чараас ньамчы таҥаһын таҥнан кэтэн бараммын, чараҥчарда тыатыгар дьарбылтарыы барыаҕым, ыраас гына таҥнаммыт ыарыылартан куотуоҕум, чочуонайдык туттаммын доруобайдыыр буолуоҕум, Ийэ дойду эрэлэ эттиин-хаанныын доруобай, эдэр чэгиэн ыччаттар иитиллээхтэн тахсыаҕын. Эмистэргэ Екатерина Захарова аатынан култуура дьиэтин иһинэн үлэлиир библиотекарыта ити Прасковья Романовна Бубякина киһиэхэ тахсарыттан бу нөҥүө Екатерина Захарова аатын ааттаабычча биһиги биир дойдулаахпыт манна Екатерина Захарова опера уонна балет театрын артыыһа бу биһиги Киэн тутта аахсыы ырыаһыппыт Иван ырыа күрэҕэр куруук ситиһиилээхтик кыттар. Онон Екатерина Захарова киниэхэ микрофону биэрэбит. Эмиэ күнү бырастыгар тылларыгар ырыа тыллар. Куолаһын истэ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырапка анаммыт тэрээһин кыттыылааҕа. Буолуттар, өссө даҕаны ырыаһыттар, хоһоонньуттар тахса тураллар. Салгыы, ылыы биһиги. Билигин биһи тылы биэрэбит, биһиги преподавательбытыгар, учууталбытыгар, филологическай наука докторыгар Прасковья Васильевна Сивцеваҕа. Айыллаллар, кинилэри үөрэтэн, литературабыт саамай улахан биир кэрчигин барытын өйдөбүллээхтик сырдатар кыахтаах нэһилиэстибэни хаалларбыт. Кини 25 сыллаахтан ыла бэчээттэнэр эбит уонна сүүрбэ ол гынан баран 32 сыллаахха кини бастакы кинигэлэри икки кинигэ тахсыбыта Кыраайга уонна поэма коммунистынан. Ол эбэтэр күнү курастыгар литератураҕа киирбитэ эмиэ ураты буолбут. Литератураны чинчийээччилэр поэма диэн жанры бэйэ поэма диэн бэлиэтииллэр. Онтон күнү курастыгар олох эдэр сааһыттан аан бастакы кинигэтэ поэма суруйбут диэн этэн Аны кини саха литературатыгар хоһоонунан сэһэн диэн ураты истэ-ис хоһоонноох уонна наһаа интириэһинэй билигин хайдах эрэ элбэхтик ааҕыллыбат да буолан хаалыан сөптөөх курдук темаҕа хаһан баҕарар ааҕыллар айымньыны ылыы уонна наллаһар диэн уонна сэһэни суруйбута. Бу сэһэнин кини биир диэн биир сыллаахха бүтэрбит эбит уонна бу сэһэнигэр кини колхозтааһыны икки сүүрбэһис сылларга эдэр ыччат олоҕун олус интириэһинэйдик ойуулуур. Манна холобура ымыы кыыс ымыы кыыска алта уонун туолбут налбыһа кэргэн ыла кэлбитигэр ымыы кыыс тахсан куотан хаалар уонна оттон кыыһыгар кини инструктор эдэр кыыс дакылаатын истэн баран куоракка үөрэнэ барар. Итиннэ бу айымньыга кини курастыырын олус ыраас, олус дириҥ олоххо таптала, ыттабыла көстөр. Манна ханнык да ыарахан көстүүнү иһэриллээбэт. Холобура, биһиги эбит геройдарынан хобу сибит таһаарчы хобороонньо диэн баар. Хобороонньо туһунан кини хобороонньо эрдээх хомуортаммыт. Ол гынан баран кини дьарга манна орто дойдуга хаалбыт диэн. Эбэтэр ини итиннэ оҕолоох персонаж курдук кини туһунан кини бу айымньытыгар түмүктүүрүгэр этэр. Налга дьэ куоракка киирэн хаартыһыттарга уот оттооччунан үлэлиир. Ону хайдах да маннык өйү-сааһы ситиһиини көрдөрбөккө эрэ олус мындырдык интэриэһинэйдик ити гражданскай сэрии кэнниттэн колхозтааһын тэриллиини ыраас олоххо үөрэниини барытын бу хоһоон тылынан наҕыл баҕайытык кэпсээн фигурасыгар суруйбута. Ону таһынан биллэн турар саамай улахан айымньытынан биһиги кинини олоҥхоһут поэт быһыытынан Нуоҕалдьын куорат аттаах тайах даҕаны ааттыыбыт. Кини айымньылар бииргэ сыллааҕы саҕалаабыта, онон Тинчтон сүүрбэ сыллаах үлэлээбитэ. Бу айымньы Сүрүгэн баҕаран баран, төттөрү барытын уларытан, бу чээри олоҥхотун бастакы чааһын аатын уларыппакка, кини уһаныыларын туһунан ойуулаан таһаарбыт эбит. Онтон иккис чааһыгар кини мин чээри олоҥхотун бастакы аҥарын эрэ истибитим диэн. Онон иккис тугун чааһын бу нуоҕайдын утас аттар Мин даҕаны бухатыыры билбэт, билбит бэйэтэ улахан айымньыта буолар. Манна бу айымньы ис хоһоонугар эйгэ олус интэриэһинэй. Күндү курастыгар сир-дойду ылланыытын уонна аартыгы олоҥхо хоһуйугар араас ыарахан аартык, дьоллоох аартык ити ойуулааһыннары олус интэриэһинэйдик киирэр. Ону таһынан бу норуотун туласаттаах тойон даҕаны бухатыырга кини тойон даҕаны дьиэтин-уотун, тойон даҕаны хайдах туттан сарсыарда эрдэ туран таһырдьа тахсан наадатын даҕаны маннык Тохтох советом киһи барыта оҥорон оҥорон олус интириэһинэйдик ойуур. Аны киһи интириэһиргээн ааҕарын эрэ бу бухатыыр хайдах курдук күүһэ-уоҕа ханнык баҕарар ойууларбытыгар арыллар эбит. Онтон манна өссө кыыс туйгун бухатыыр уонна кини балта күн чэлгэрин туһунан иккис чааска ойууланар. Ол ойуулан бу күн чэлгэрин туһунан эмиэ олус интириэһинэйдик ойуур. Манна кини кыыһы олоҥхоттор куруутун ойуулуур тылларынан буолбакка, хайдах эрэ олох атыннык, ол гынан баран олус интириэһинэйдик туохтук уратытык ойуулаан иһэр. Холобур, бу маннык диэн. Аатын алдьаныы диэн аҕыс үөстээх арҕаан айан суолун аттыгар барбата, аҕына маһы атыллаан тахсыбата. Сураҕын сураҥныыр диэн тоҕус үөстээх дорҕоон айан суолугар чугаһаабата. Итини курдук ын бэйэтэ этэр, оттооҕор адьас намчы, уутааҕар чахчы чуумпу, күннээҕэр ыраах-ыраас, көмүстээҕэр быдан ыраас. Онон күннүк Урастыырап саха литературатыгар ити лирическэй хоһооннортон саҕалаан эпическэй стильгэ, эпическэй формаҕа тиийэ барытын киллэрбит суруйааччы буолар. Биллэн турар, ити билигин ыллаабыттарыттан саҕалаан кини саха народнай ырыатын аныгы саха литературатыгар киирбит хоһоон форматыгар таһааран ити кэҕэни, үрүмэччи маҕан аргыс барытын ити кини ырыа оҥорбут айымньылар көрдөрөөччү. Аны туран кини күннээҕи олоҕу, күннээҕи публицистиканы эмиэ баайдык ойуулуур. Онно холобура 61 сыллаахха космоска Гагарин көппүтүгэр поэзияҕа саҥа космос темата кэлбитэ. Ол темаҕа улахан поэма жанрыгар үгүс суруйааччылар советскай литература үрдүнэн барытынан халлааҥҥа холобура бile атын планетаҕа кытта көрөр диэн үөрүүлэрин-көтүүлэрин хоһуйбуттара. Онно күннүк өрөспүүбүлүкэ суруйбута эмиэ ити темаҕа. Ол гынан кини поэматын маннык аттаабыта 62 сыллаах хасыһа поэматын көспөппүт диэн. Ол көспөппүт диэн поэматыгар кини төһө даҕаны халлааны биһиги баһылаабыппыт иһин, сэргэлээҕин удааччыта миэхэ хаһан баҕарар үчүгэй диэн ис хоһоонноох олус интэриэһинэй, олус итинник айымньыны күнү бырастыыра суруйбута. Аны күнү бырастыыра бу отутус сыллардаахха совсем маннык улаханнык эппиттэрин мин биһи мин улаханнык билбэппин уонна оччотооҕу кэми биһи хайдах эрэ сыаналыыр буруйдуур бырааппыт суох. Биһиги кэммитин киһини атын кэлин атыннык өйдөөхтөрүнэ сөп. Онно күнү бырастыырабын бу наар үчүгэйи хоһуйаҕын диэн ханнык Уонна онно эппиэттээччини Уолукчаан оҕонньор диэн поэма суруйбута. Отутус сыллар онно Уолукчаан оҕонньор диэн кини урут баай киһи наһаа наһаа улахан наһаа улахан айан суолун киэрдээн хааман да ааһар, атынан да көтүтэн ааһар киһини Уолукчаан оҕонньор бу бу баран иһээхтии диэн ойуулаан саҕалыыр. Уонна ол ойуулааһыныгар эмиэ биллэн турар ыарахан тиэмэни таарыйар, ол гынан баран ити киллэриннэ сүрдээх ураты ойуулааһын буолар. Мантан биһиги аҕаларбыт, ийэлэрбит бары ытыктаан билиҥҥээҥҥэ диэри биһиги кытта харахпытыттан уу харбаан ыллыыр кыахтаах Сталин туһунан ырыаны эмиэ Күндү Курастыров суруйбута. Онон Күндү Курастыров ураты поэт. Кини наһаа хайдах эрэ олох уратытык, атыннык поэзияны, бу айылҕаны барытын, саха сирин айылҕатын барытын айдаабытын курдук уратытык ылынар, уратытык арыйар, ураты бэйэтин стилин, бэйэтин поэт быһыытынан этэр санаатын олус атыннык таһаарар кыахтаах поэт эбит. Онно холобура 30 сыллардаахха буолбутугар күннүк Урастыырап маннык бөтүүк диэн хоһоон критикалаан суруйбуттара. Онно бөтүүк диэн хоһоонугар Күннүк Урастыырабы улаханнык иһитэллэр, ол хоһооҥҥо кини суруйар маннык диэн: Бөтүүк сарсыарда ис хоһоону этэбин, суруйар. Бөтүүк сарсыарда туран маны хаһытыы эттэ. Уонна наһаа үчүгэй тонох хытаан диэн кини сарсыардан аҕалан бүттүк. Ону уонна бэйэтэ наһаа киэбирэр. Ону арай бадарааннар кулла сылдьар сиинньэ эрэ иһиттэбит этэр. Ол тугу бөтүүк хытаабытын сиинньэ истибитин ити туох туһунан куһаҕан диэн киирикэлээбиттэр. Киһини ити хайдах наһаа маннык күдээринэн күдээн киһини бататтын саҕаабытын киһилэригэр ыстатыйалар оннук курдук хайдах мээнэ хаһан суруйалларын уонна онон хайдах эрэ поэт курдук тутталларын кини итинэн эппит буолуохтаах. Аны туран ити күнү курастыырап дьиҥинэн 45 сыллаахха пединститутугар үрдүк үөрэҕи. Кини оҕо сааһыттан наһаа өйдөөх, наһаа улахан саахыматчыт уонна наһаа элбэҕи билэр эбит. Ол гынан баран Якутскайга үөрэнэ сылдьан институтун ситэ бүтэрбэккэ тохтоон хаалан баран 45 сыллаахха манна пединститутун бүтэрбит. Оттон сүүрбэһис сыллардаахха кини аан бастаан Амма Аччыгыйы көрсөн Иркутскайга, Иркутскайдан Амма Аччыгыйы Москваҕа институтугар айаннаан истэҕинэ, онно ахтыытыгар Амма Аччыгыйы бэлиэтиир. Онно Иркутскайга Володя Новиков диэн уол баар. Кини олус интэриэһиргээбит Амма Аччыгый кинини, онно ону бэлиэтии маннык диэн. Кини кэннинэн кылыйар. Кэннинэн уһун баҕайытык кылыйар. Оннук вот кини оҕо сылдьар сылдьарыттан олус интэриэһиргээбит. Аны 17 сааһыттан кинигэбин ахпытыгар бэлиэтиир олоҥхолуур буолбутум уонна олоҥхобун эдэр дьоннор сэргээн испиттэрэ 17 сааспыттан диэн этэрэ. Ити курдук күнү курастыратынан наһаа элбэҕи кэпсиэххэ. Мин оҕолорго лекция кэпсээччим, билигин лекцияны наһаа кыччаталлар. Ону кини тапталын да кэпсиэххэ. Кини 18 саастааҕар, 6 саастаах киирэн баран, ол куоракка киирэн баран, ол Надяны үөрэттэрэ, үөрэҕин бүтэрбитин кэннэ кэргэн ылбытын. Уонна кини олохтон барбытын кэннэ кини Надята 12 сыл олорбут. Онтон суруйааччы буолан баран кини улахан суруйааччылар түмсүүлэригэр ыҥырдахтарына, атын куоракка барар туһунан эттэхтэринэ, кинини свиякка киллэрбит диэтэхтэринэ, күннүк Уурастыырап, оттон мин Надябар миэстэ баар буоллаҕына барабын диир. Олус интэриэһинэй. Ити ураты хайдах эрэ итинник киһи буолан биллэн турар, биир кэмҥэ сылдьыбытын эмиэ олус ытыктыыллар эбит. Ол курдук холобура суоҕун оҥорон кинини бу саха литературатын саамай сырдык суобаһа, саамай саха тылын саамай уордаах харабыла уонна саамай уйан арчыыта диэн ааттаабыт. Оттон Николай Захарович Капырин Күннүк Урастыырап туһунан ити Мария Кыргата тохтууттара лириката, поэзията, саха литературатын аар баҕаҕа, ытык сэргэтэ, кини поэзията суоҕа буоллар биһиги литературабыт туох эрэ улахана суох буолуо этэ диэн бэлиэтиир. Күннүк Урастыырап айымньытын Иван Григорьевич Спиридонов наһаа билэр этэ, наһаа таптыыр этэ кинини уонна онно кини бэлиэтээбитэ айымньытыгар Күннүк Урастыырап ырытыытыгар Күннүк Урастыырап хаһан даҕаны муҥатыйыы, суланыы, мунуктаныы поэта буолбатаҕа. Кини хаһан баҕарар көрдөөҕү киһи итэҕэйэн эттэҕинэ, эбэтэр хомолтолооҕу санаа күүһүлээх эттэҕинэ, ону барытын ыраастык сырдыктык этэрэ сатыыр этэ. Онон итинник күннүк Урастыырап туһунан өссө элбэҕи этиэххэ, манна хоһооннорун аахтахха кини уйадыйар, уйадыйар холобура кини Лоокуттуун кэпсэтии диэн 36 сыллаахха суруйбут айымньыта олус интэриэһинэй, дьиҥинэн наһаа улахан хоһоонноох. Лоокут диэн кус көтөн иһэрин кини Крымҥа сылдьан Саха сирин диэки барда саас диэн онно кинини киниэхэ маннык илдьит этэригэр Ойуунускайтан саҕалаан дьон дьаһалга тиийэ хас да суруйааччыны ойуулаан ханна куһу кэтэһэ сыталларын, ким хайдах саҕалааҕын ону бу лоокукка кини эн онно кимҥэ онно эргэрбит иитиини дьоннортон бэрилиннэрэн эллэй сытара буолуо, наһаа ыраах тэбиилээх саалаах. Быратыан баара буолуо диэн барытын наһаа дириҥник ойуулаан этэр. Онтон Күнүскү 996 сыллаахха кини биир поэманы сиэттэригэр анаан суруйбута, көтөр кынаттаахтар диэн. Онно кини алта уонтан тахса Саха сиригэр кыстыыр, Саха сиригэр кэлэр бу көтөрдөрү барытын поэзия форматыгар ойуулаан, үчүгэй баҕайытык барыларын наардаан, быһааран итинник суруйбута. Онон Күндү Курастыгар диэн кырдьык олус ураты поэт, бу саха тыла баарын тухары кини хайдах эрэ саха тыла наһаа улахан олох кистэлэҥнээх, наһаа улахан ураты ис хоһоонноох тыл буоларын көрдөрө, биллэрэ туруоҕа. Махтанабыт. Сылаас наһаа үчүгэй киэҥ хоһоонноох киһи ахтанабыт. Бүгүн биһиэхэ бу Саха Республикатын аудиовизуальнай киинэ кэлэн уста турар. Бу барыта биһиэхэ ахтыбыта хараллан хаалла. Биһи оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар салгыы бу биэчэри көрдөрөр ыытар буолбут. Билигин салгыы Дьокуускай куораттан оҕо айымньытыттан, оҕо поэттан поэзия эйгэтин куруһуок оҕолоро, салайааччылара Лена Марина Романова кытта кэллилэр. Дьэ, олох куттанма нууччалыы буолла. Улуу сахалыы Түүн дойду долгуна, нус-хас нууралларга, бука сэлиир чуумпутугар, дорҕоон буолан айаннан, доллоһуйан тахсыбакка, сүрэҕинэн ылланар, сүрдээх намчы иэйиилэр иһиллэрэ истиҥ ырыа. Билэбин мин баарым, күннээх саҕах күлүмүгэр, күүтүү күндү түгэнигэр, ырыы ыраатыгар, ыҥырыыта ырааҕыгар, борхоон буолан куолайынан, куйу-куйа туорайбакка, сүрэҕим ылланар, сүрэҕим намчыйыыта иһиллэрэ истиҥ ырыа. Баар, билэбин мин баар, ийэм кистээн көрбүт, испит киһим үөрүүтүгэр, таптыыр харах сыдьаайыгар Дорҕоон буолан күөрэйинэн дуораһыйан тахсыбакка, сүрэҕинэн ылланар, сүрдээх намыын иэйиилээх иһиллибэт истиҥ баар билэбин баар күнү бырастыырабын. Уонна мин бүгүн эмиэ иитиллээччилэрим элбэхтэр. Анаан сайын кэлбитинэн Никола дии. Сайын кэлбитинэн эмиэ оттон оҕолорбор эмиэ күнү бырастыырап айымньыларын иҥэрэбин, кинилэргэ кинилэри иитэргэ үөрэтэрбэр эмиэ туттабын. Ону быйыл күһүҥҥэттэн биһиги саҕалаабыппыт. Эһиги билэҕит да куорат оҕолоро билигин саха тылыттан балачча тэйиччилэр, онон буоллаҕына биһиги бүгүн үлэбит сүрэхтэнэр. Онон өтөр эһиги хантытыгар тахсыы тахсыы. Санна. Александр Васильевич Васильевка Васильевна Биирки. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Бүгүн үтүө күн. Биһиги ытыктыыр киһибит күндү куорасыгар баары буоллар Улуу Кыайыы 19 күнүгэр 115 сааһын туолуохтаабыта буолуо. Мин оруобуна ол күн Аммаҕа кустаан баран төннөн иһэммин күндүк хайатын иннигэр тутуллубут хара муостаҕа бүгүн күндү курастырап төрөөбүт күнэ диэн хаһыытан аасырбыт бу курдук этии. Тоҕо диэтэххэ мин чакырбын. Ол гынан баран Чакыр диэн Чурапчыга баар, Аммаҕа баар уонна Һунтаарга баар диэн Һунтаар Чакырабыт. Ол да буоллар оттон төрүт бииртэн киһи Манна диэбэттэх оттон түөрт бастакы норуодунай суруйааччыбыт бары аraa-бараа аастаах дьоннор. Бастакы норуодунай Эллэй 1904 сыллаах төрүөх, онтон Амма Аччыгыйа 1906 сыл тохсунньуга көстүлэр. Онтон онтон Туоран оҕолоон 1906 сыл балаҕан ыйа, онтон күндүгүр асылар кэлэн 2906 сыл сэттэ сыл тохсунньу ыам ыйын тохсус күнэ. Ити гынан барыта биирдик ыһыл алтыһыллаахпыт уолаттар. Олох тобус тобус толору аҕа тылын сүбэтин өйдөрүгэр хаалларыгар иҥэринэ сылдьар дьоннор. Мен спортивнай журналист быһыытынан статистикаҕа тохтуубун. Алтайскай кыраайга үрдүк үөрэҕи фермаҕа үлэлээн, армияҕа улууспалаан баран бүтэрэн кэлэн, сэттэ сыл культура министиэристибэтигэр искусство дьонугар министиэристибэтигэр баран, бэлэм буолҕайарга Нина протоколлаах үлэлиэн эрдэн Амма Аччыгыйаҕа Кургов Владимир Михайлович Новиков фигурасыгар кэлэр этэ. Кинилэр олох атастыылар, доҕордуулар. Ону дьэ Амма Аччыгыйа Лыка, дьэ испартити өрө тутаҕын Дьэ бу баар, хаҕаба аатырбыт спортсмена диэн бу Владимир Михайлович билиһиннэрбитэ. Ити иһибилигинэппиттэрин курдук тыһыынча 928 сыллаахха Иркутскайга аан бастаан көрсөллөрүгэр бу күндү урастыра Амма Аччыгыйаны соһуппута диэн ити кэннинэн куобахтыыр эбит. Инньэ гынан дьэ кэннинэн куобахтааһыҥҥа өрөспүүбүлүкэ абсолютнай чөмпүйүөнэ бу куобахтаах этэ диэбитэ. Аны түбүгүн хаахымаччыт туһунан наһаа элбэҕи эттилэр, күнү бырастыыра өйдөөҕүн хаахымаччытын туһунан чахчы 1935 сыллаахха саахамакка аан бастакы өрөспүүбүлүкэ чемпионата ыытыллыбытыгар Уус Алдантан Иннокентий Васильевич Пухов чемпионнаабыт уонна Дьокуускай куорат чиэһин көмүскээбит Үрдүк Урастыырап бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэ аан бастакы 35 сыллаах чемпионатын боруонса призера бу күндү бырастыырап буолар. Онтон 37 сыллаахха 85 сыл ыныраа турар бүтүн Саха сиринээҕи норуот спартакиадата үһүс төгүл ыытыллыбытыгар ити хапсаҕайга Пуучугас үөһэ Бүлүүттэн мас тардыһыытыгар бу күүстээх Мэһээкин Хаҥаласка чемпионат буоллахтарына, хаахылакка эмиэ Уус Алдан киһитэ Уйбаан Аммосов диэн репрессияҕа түбэһэн өлбүт курбуһах киһитэ чемпионнаабыт. Бочуоттаах иккис миэстэни Владимир Новиков Дьокуускай куорат хамаандатыттан ылбыт. Дьэ оттон ити курдук аатырыһар сылдьалларыттаҕына бу Москваттан үлэлээн-хамсаан бу кэлин аҕа норуотун киэн туттуута буолбут Ефимов Федор дьиибэнэн дьээбэлэн хооболох диэн бэртээхэй кэлиэни куһуйбут Амма ээ бу Ойуунускай бары анньыыларын бу кытаанах кэмнэргэ хаалларан кистиирин дьарыгы таһаартарбыт улууканнаах эбит Москваттан улуу дуобатчыт эргийэн кэлэн дьэ хаамай бөрүн тахсааччылар ол Ефимов уонна Новиков буолбуттар. Ол курдук эрий кэннилээх бастакы чемпионатка сүүрдэн аҕыс Ефимов чемпионнүүр, оттон Күндүгүр астыгар бочуоттаах иккис миэстэ буолар республикаҕа. Инньэ гынан чахчы хаахымакка үрдээҕин уонна дьоннор эбиттэрин Мин киэн туттабын. Оннортон ити икки бастакы улахан чемпион Уус Алданнар буолалларын быһыытынан быйыл Үөһээ Бүлүүлэр Куужура саатыгар 85 сыллар буолбутунан улахан турнир ыыттылар. Оттон Уус Алданнар эмиэ аахыбакка аан бастакы чемпион Дмитрий Пухов республика норуоттарын үгүс спортивнай оонньууларын аахыбакка чемпиона Иван Аммосов буолалларынан Уус Алданнар эмиэ туоҕа да тохтуйдуо эбиттэр дии саныыбын. Ону иһин аҕай илистэн иһиттигит. Бу күнү арсыгар төрөөбүтэ 115 сылынан илистэ улахан хаахмат күрэхтэһиитэ ыытыллыбытын туһунан. Инньэ гынан чахчы кини хаахмат сирин үчүгэйдик туталлар эбит диэн. Аны эмис ырыаһыттарын уонна ити артыыстарын биллиилээх дьоннору суруйааччыларын туһунан истии буоллахпытына, ити спортивнай эйгэҕэ эмис нэһилиэгэ эмиэ олох улахан ситиһиилэрдээх. Ол курдук Манчаары Баһылай 68 сыллаах бастакы бастакы абсолютнай чемпиона Андрей Егорович Захаров диэн олох бу киһитэ буолар. Онтон аны Советскай Союз уолаттарын икки төгүллээх тустууга призера улуу тренер Владимир Ильичтэ Дмитрий Попова эмиэ эмис нэһилиэгэ. Кини уола Көстөкүүн Попова бу Покровскайга тылыбыт республика норуоттарын иккис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона. Ол диэтэххэ быйыл ахсыс спортивнай оонньуу Уус Алдаҥҥа ыытыллар буоллаҕына, ол иккис оонньуу спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона бу Костя Попова эмис нэһилиэгэ. Аны түөрт олимпийскай олимпиада бэлэмнээбит Россия физкультура спорт үтүөлээх үлэһитэ Коркин аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата Баһылай Петрович Уваров эмиэ эмис киһитэ. Инньэ гынан олох диэн туох кэриҥнээх биһиги эмистэринэн. Инньэ гынан аны ити Пахомовтар кырыллара Михаил Дмитриевич Пахомов билигин аҕа туох баар бастыҥ спортсменнара үөрэнэр эрчиллэр ити Триумф диэн улахан эрчиллэр киин генеральнай директорынан үлэлии хамсыырда. Инньэ эмистэр Саха сирин спордун хайдыытыгар билигин инники кэккэҕэ иһэллэр диэн этэбин. Аны оттон мин ол аһыытыгар 32 сыл үлэлээбитим бэлэм буолтан кэскилгэ. Ол иһин оҕолуу дьарыктаахпын. Билигин Саха сирин абсолютнай чемпионабын. Оҕолордук кыыс мунньууга Саха сирин туһунан автотыһыынчаттан тахса значоктаахпын. Бэ, онон буолар бу значок мөйүй диэн ааттыыллар. Бу Амма улууһун уолаттар нэһилиэгин бары значоктара бу манна бааллар. Ол иһигэр бу Эмис нэһилиэгин значогун туспа астым. Аны була бу Владимир Михайлович Новиков төрөөбүтэ 110 сылыгар тахсыбыт 110 диэн наһаа үчүгэй значок эмиэ диэн коллекциятын хантаһыгар аны эһиэхэ көрдөрүүгэ биэрэбин. Онон ол диэки Хантан ыларгытын билбэтим, билигин коллекция буолан, туох баар биэнсийэн билигин атыылаһыыга, коллекцияны хаҥатыыга барар. Уонна оттон биир киэн туттуу диэн бу Владимир Михайлович сиэнэ Оксана Владимировна. Кэргэн тахсарыгар оруобуна кэскил хаһыатыгар ыйдар Александр Дмитриевич Васильев диэн мин түөһэбэр кэргэн тахсыбыта. Ону Нина Киркина Протопопова сыыттааһынынан ол үтүөкэннээх сыбаайба хайылыкка Новиковтар даачалара буолбутугар тэрийээччи тамада мин буолбутум. Инньэ гынан бу Новиковтары кытта хайаан сулуу Николаевна Васильевна кытта онно ыһан ырыа бөҕөнү истэн, күндү ырасынан алгыһын ылан, Надежда Гаврильевна алгыһын ылан, бу билигин кинилэр ааттарын ааттатар Атахалаевтар диэн кэргэттэригэр икки бэртээхэй хос сиэн баарынан мин киэн туттабын. Оттон бу Күндү Расыров аата умнуллубатын, ити эппитим курдук, бу Амма диэки бардахпына Эмистэн аҕаланар Амма улууһа, оннуттан хаамай ити бу кэнники күҥҥэ ааппыт буолуохтаахпыт, ити кыраныыссаларга араас салама ыйааһыннарын туһунан суруйууга биир Сунтаар ветерана суруйбут этэ. Бу Амма кыраныыссатыгар саамай үчүгэйдик оҥоһуллубут чахчы туох баар анаан оҥоһуллубут эбиттэр атын улуустарынан эмиэ холобур ылыахтарын кэриҥнээҕиттэн буруйбуттар таһыттан бааспыт үөрүттэн ахтыбытын буолуохтаахпыт. Инньэ гынан Амма улууһа сарданалаах кытыллардаах сырдык кыыс Амма уолаттар уонна кыргыттара өссө даҕаны аҕа иһин ааттата турдуннар диибит. Оттон мин тустууга, хапсаҕайга ити Амма уолаттара Амма спортсменнара киирдилэр даҕаны, хайаан даҕаны ол элиһи ахтабын, туох баалыттан атын кэпсиибин. Инньэ гынан Амма элиһэ Күндү Уурастыырап уонна Новиковтар дьиэ кэргэттэрэ аҕа дьоно баалларын куттарын ааттата туруохтун диибин. Уонна оттон хаамай үчүгэй диэн бу мин үлэлээбит Кэскил хаһыаппар Владимир Михайлович Новиков главнай редакторынан үлэлиир киһитэ. Сэрии иннинэ. Аан бастакы главнай редакторбыт бу ким Амма абаҕатыттан Артур Дмитриевич Кудигин Артур Абаҕынскай, онтон күннүк Оттон бу Владимир Михайлович Кудриев, онтон дьэ кини Амма Намҥа комсомол райкомугар үлэлии сылдьар кини Үөһээ Бүлүү кэттигиттэн төрүттээх кини Дьүөгэ Ааныстыырабы Никита Кирикович Сергеевичтыын ыҥыран суруйааччылар оччолортон оҕолорго литература өттүнэн, айты өттүнэн бу билиини биэрэ турдуннар диэн ылыктааннар комсомол обкома бу кинилэри главнай редактордарынан аныыллар эбит диэн саныыбын. Инньэ гынан мин тэрилтэн, мин үлэлээбит тэрилтэн биир салайсыбыт главнай редактор Владимир Михайлович Новиков сыттыраатыгар сүгүрүйэбин ахта буолуохтун Махтанабыт. Салгыы биир тылы биэрди Зия Аммалар ытыктыыр кииртигэр Дмитрий Тимофеевич Ономовка бу Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнигэр. Кырдьаҕас дьоннор эдэр эрдэхпинэ мунньаҕы киртикэтэ хаалан этилэр. Тоҕо эрэ бэйэ Аммалар дойдубутугар Күнү уурастыырабы биирдэ да үчүгэйдик бырааһынньыктаабатыбыт дуу или Тоҕо диэн Линия туттуохтаах. О ханнык эрэ боростуой ким эрэ тарҕаппыт сураҕынан, ким эрэ эппит этиитинэн биһиги убайбытын дойдутугар сиригэр бырааһынньыктаабыппыт диэн бу аньыы. Ону ким сөбүлүүр үгүс таһымнарын Ону дьэ кинигэ да бүтэн Ону бу Быдан улахан бүгүн ити балаҕан кыһын кэлэн холобур ити балаҕаны били тоҕо сааһыгар сааһыгар мин баһылыктаан олордохпуна ити ордук бастыҥ илиигэ боппут онон Надежда Гаврильевна оһох чөмчүгэринэн турар ол бу барыта оҕонньор баарыгар оҥоһуллубута буолбатаҕын диэн ытаабытын элбистэй буолар. Хараҕын уута тахсан оһох чөмчүгэринэн турбутун. Онон билэн холобур салгыы үлэлиир буолан баран тоҕо эрэ тоҕо эрэ наам иһиэххэ да үчүгэй хаалар. Мин оттон күнүм урасыгар биир дьиэбитигэр холбутугар мен табыгы командировкаҕа баран хаалан көрсүбэтахпын куруук элбэх ыалдьыттаах хоноһолоох буолааччы буолан баран маннык үчүгэй хоноһо кэлэн холбутугар сылдьыбатахпын наах хомойобун. Ол онно оһоруллубут Бүөтүр Тобуруокапка мин кыннылар анаа оһоруллубут акарыстыыр баар Бүөтүр Тобуруокапка диэн. Ол акарыстыырга уһуйан барбыт этэ. Мин манна куоракка командировкаҕа кэлэн наадалаах буолан кэлэн хаалбыт олохтоохпут. Улахан оннук куруук хомойобун. Көҥүлэн баран Бүөтүр Ньукулаайабыс бу уонна анна дьоно буоларбыт быһыытынан билэҕин кэпсээбит кэпсээннэриттэн сааһыран эрэр сүүрэн ааспыт киһи быһыытынан баҕар үбүлүөйгэ Биһиги убайбыт күнү уурастыыра ити түөрт киһи саха хаамай төһүү дьоно олороллоруттан үрүҥ ырбаахылаах үрүҥ ырбаахы ити ырбаахыларын көрөөрү эрэ барыта бу үрүҥ ырбаахылаах кини этэн турар поэзия диэн бу дьахтар киэргэлин курдук бу литература ытамсата кылабачыгаһа көмүһэ буолар диэн ол курдук киһиттэн да оҕону ол тулатыгар кини өттүкпү түһэн алдан сүйэһинэн иннигэр эллэр олорор оттон Миитэрэй диэн дуорун умалаан арыйабыт тэйиччи уонна итиннэ хампаанньалары Онон дьэ бу киһиэхэ биһиги дьон бары өйдөбүллээх киһи уратыта диэн. Мин аҕам биирдэ оскуола үөрэнэрин күнү уурастыырап кэлэн көрсүһүүтүн кэнниттэн сарсыарда хойут кэлбитэ. Оҕонньордорун да күндүлээн маанылаан аһатан, ону түүн үс чааска дылы даһаҕана оҕонньор иннигэр Баттаһын диэн хартатын ыыппыттарын үчүгэй баҕайы кытта эдэр быһаана оо олор дыргылары быйыллаттарын уойбута диэн барытын сиэбитэ диэн наһаа астынан кэлбитин өйдүүбүн. Ол күндүлээбиттэрин маанылаабыттарын ону биирдэ да тохтообокко ырыата хоһоон барыта тутуллан олорбута диэн кэпсээччилэр. Атын Бүөтүр Ньукулаайабыс буолаҕына этээччи, мин тон бу литератураҕа баар буолуохпуттан ыла күнүгү кэтэһин элбэхтик күрүттүм буолан баран биир да туоһу аккаастаабытын, ордорбутун өйдөөбөппүн буолан баран биирдэ даҕаны холуочуйбутун улам өйдөөбүппүн. Аны эдьигээҥҥэ иһиттибиттэригэр Бүөтүр Ньукулаайабыс сылайан хаалбыт. Ол уратытын ол киһи үөлээннээхтэрин дьонноро оттон Петр Николаевич миэхэ манна өйдүү-саныы сырыттын диэн эппит буолуохтаах. Мин аҕам даҕаны холкуоска иһин салайар үлэҕэ уһуннук сылдьыбыт киһи төтөлүн, киһи билэ олорон уонна кини эмиэ дьон оҕону күндүлээбит, маанылаабыт, аатырбыт сопхуоссун ыһыахтарын оҕотун аһын үөлүн тэрийбит киһи, ол гынан баран да олус хайҕаан, астынан мин кэлбит киһибин оннооҕор ол улар мэйии төрдүскэ Ураты кыахтаах киһи барытыгар кыахтаах, өйдөөх киһи барытыгар өйдөөх, өйдүүр санаалыыр дьон боҕо өй-санаатын кинилэр болҕомтолорун тардан, онно ыллаан-туойан ылар. Дьэ, долгун будун тыланнарга Томполону өй устар диэни Пушкин хоһоонун тылбаастаабыттар диэни биһиги тыл кыра кылааска сылдьан Ытык сааһын эмэттик олорорго кэлэн үллэһин аахпыт буолуохтаах. Аны Пушкин диэки үчүгэйдик хайдыы даҕаны бу иккис кылааска аахпыппын олох умнубакка сылдьабын. Уонна алтыс, сэттис кылааска мин икки даҕан Буокай оҕонньор хайын дьаҕарымалаан. Ити дьаҕарыманы алтыска алтыска үөрэнэ сырыттахпына аахтарбыта. Ону икки хубаталаабытыбыт барытын аахпытым. Ону сэттискэ үөрэнэ сырыттахпына чинчилэр били хайын дьаҕарыманы саах диэн мин ити кинигэни иккитэ баһыттан баран дылы ол оҕонньорго ааҕан Ону ити ол тылы үчүгэйин наһаа олох таттаран туран испэттэрэ. Оттон таастаах киһини, оттон киһи, ону уонна сахалыы үчүгэйдик үрдүгүн сөбүлүүр этэ. Ол иһин буоллаҕына бу анаан-минээн ол төһө даҕаны Ону ити оҕо киһи таххыбат таххыбыт көрбөт. Ойуулаан дархаалаан Ону дьэ, бу Оҕону иитэн таһаарбыт биһи дьоннор кинини наһаа истиҥник ылынабыт, ол иһин мин биирдэ Херсонес председателинэн үлэлиириттэн Ыстаалын туһунан үлэни ылбыт күнүгэр ити үлэни олорор кырдьаҕастар бары тылын билэллэр. Ыстаалын үрүҥ күн сырдыга диэн үгүс сүүс мөлүйүөн таптала диэн үлэ баар. Ол гынан баран ол үлэни Ураһыйа соҕус ол Ыстаалын куһаҕан киһи диэн өйдөбүлгэ иитиитин көлүөнэ дьонун ортото баарбын буолан баран 500 тахса Ыстаалын туһунан кинигэни киин турум. Уонна уонна тоҕо диэтэххинэ мин ону икки хоппутайынан икки түгэнинэн өйдүүбүн. Мин миигиттэн аҕа киһи оларга аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийэ кэргэнэ Ыстаргыдыра. Күндү Ыстаргыдыра Павлович кэлинэ күнүгэр эдьиийэ саҕана тура оһоҕу буолун. Ол киһи бу кэргэнэ биһиги ииппитэ. Онно саныыбын бу холобур Кыайыы күнүн наһаа үчүгэй. Олоҕор туохтан тэҥэ оһох үчүгэй бырааһынньык бүгүн 38 сыл устата сыттаах тиийиитэ сааны онно эмиэ тулаайах хаалбыт ол кэргэнин быраатын ииппитэ уонна биир оччоҕо быраатын көрдөрөн киһини иитинэллэр. Онон бу Ол тухары биһиги кинини ысаалыны да 60 тахса сыл устата үөхтүүр-үөхтүүр буолан баран, ол убайым ысаалын бохуодунан көрүллэригэр сылдьар Бэйэм хааччааны даатын көрдүм. Хараҕым да күөрэн кэлбит. Иннэ диэн оҕо Дьыбарга даҕаны миэнэ хараҕым уута күөрэн кэлбит. Ол урут уонна киһитэ бүгүн айдаабыт. Аны ол дуккардахпына итини ис хоһоонун оннук. Өскө норуот бүгүннүүтэ хараастар. Оҕолуун уруулуун улуустарга туох даҕаны кинилэр олохторугар билиҥҥитэ биһиги өттүттэрин хараҥа оҥоро сылдьыбыт киһи буолар. Ким аһыйыа этэй Оо, өлбүтэ сүбүгэр диэн үөрээччилэр үөһэ тыынааччылар баар көстөр. Ханна бааллары бүтэ буолуо гынан баран, норуот барыта оннук көрбүт киһи туһугар ити наһаа үчүгэй ырыа. Ону мин ол саппытым диэн Бу кэлэн олорор үлэлии бэтэрээннэрэ уонна сылтара бүтүн үйэни баһыттан атаҕар түмүллүллэр. Бастакы Онон манна Аан маҥнай Эмискэ хаалаан баран, эмискэ хаалаан баран уйуоҥҥа хайаан даҕаны утун уйуоҥҥа Ахан оҕолорун хайдахтаах үчүгэйи ол кэмигэр ылла билигин ыллаабат буолбут диэн баран баран үс оҕолор ыллаахтар. Онон дьэ ол биһи биһи тылбыт, биһи санаабыт, биһи оройуон дьонун быһыытынан биһиги үрдүк культурабыт буолар. Салгыы тылы биэрбит Саха сирин суруйааччыларын союһун чилиэнигэр, суруйааччыга, бэйиэккэ эмиэ биир биир дойдулаахпытыгар Саргылана Васильевна Гольдерова Саргыкова. Барытын бүгүҥҥү үтүө кэрэ бэлиэ күнүнэ биһиги бу Саха сирин дьоно-сэргэтэ, Амма ытык дьоно бу улуу олоҥхоһут бэйэппит саха норуотугар, саха дьонугар, саха тыллаах хабаратыгар өрүү да тыыннаах күннүк уурастыыраппыт төрөөбүтэ 115 сылын бу Ойуунускай аатынан түмэлигэр бу түһүлгэҕэ алгыстаах этитигэр ахта саныы, кини үйэлээх хоһооннорун истэ, кини туһунан ахтыыттан өссө салгыы айыы ситимин өрөн бэйэбит олохпутун сырдата, үрдэтэ кэлбит үтүө күҥҥэ уруй-туску айхал үчүгэй буолуохтун. Онтон бүгүн мин бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ кэлбит дьоммут-сэргэбит ахтыыларын истэ олороммун хайдах эрэ күнүм урастыырап бу айар үлэтэ, кини айымньыта урут даҕаны, билигин даҕаны саха тыллаахха, саха дьонугар алгыс эйгэтинэн арылла турар эбит буоллаҕына, өссө кини тыыннааҕар бэйэтэ бу кубаннык сүрү киһи кини бэйэтин дьонугар, чугас дьонугар эмиэ алгыстаах эйгэтинэн арыллыбыт киһи буолар эбитин бэйэбит бу дьиэ кэргэммит олоҕун кытары ситимнээн, ону кытары хайдах эрэ ситимнээн эһиэхэ сэһэргээн ааһыахпын ааһыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэргит, мин аҕам Үөһээ Бүлүү Ороһу нэһилиэгэр төрөөбүт Үөһээ Бүлүү төрүттээх Баһылай Гольдеров Ороһу буолар. Кини өлүүтүн эдэр этэ. Бу Күннүк Уурастыырап диэн мин олохпор күн ый тэҥэ буолбут киһи диэн. Ол тоҕо кини күн ый буолбутун эмиэ биирдэ эмэтэ тоһоҕолоон ханнык эрэ түгэҥҥэ сүрдээх үчүгэйдик ахтан санаан ааһааччы. Ол курдук аҕам ол үөһээ Бүлүүтүттэн кэлэн институкка үөрэнэ сырыттаҕына бу түбүктүгэс диэн оччолоргуттан улахан оҕустук үөрүйбүт саха дьонугар ыарахан оҕустук дьайбыт ыарыы өссө да улахана кэмэбит. Ону аҕам ол ыарыыта көбөн кинини инсульттан уһулбуттар, сир халлаан икки хаама сылдьар киһи бу олоххо тардыһыытын күүһүнэн бу баҕар орто дойдуга кылгас олоҕу олорор киһи буолуо туох эрэ уратылааҕы суруйан суруйааччы буолан саатар норуоппар хаалларбыт. киһи диэн оннук санааҕа кэлбит, ол эдэр кэмигэр аҕам. Онон буоллаҕына хантан буруйбутун Кыым хаһыакка эдэр коммунистка илдьэн туттарар эбит. Онно Күнүм Урастыырап Кыым хаһыакка биир тутаах үлэһитинэн олорон аҕабын хайдах эрэ аһына көрөн эбэтэр кини суруйууларыгар туох эрэ эмиэ бу тылга өстөөх литератураҕа сыһыаннаах ыыппалаах баар эбитин сэрэйэ көрөн бу аҕабар биир күн кэлбитигэр эппит. Дьыбаннай оттон хайдах эрэ гынаҥҥын бэйэҥ доҕотторгуттан арый сэнэх соҕус таҥаһы уларсан кэлэҥҥин кэлээр уонна биһиги сүрүн редакторга киирэн диэхпит, эйиэхэ манна мин күн хаһыакка үлэ көрдөһөн үлэҕэ ылаттарарга көрдөһүүм этэ диэн. Ону аҕам буллаҕына бэйэтин доҕоругар Дмитрий Апросимов диэн эбинки байыатыгар кини уопсайыгар кинини кытары атахтаһан утуйаргар кэмэбит. Ону Дмитрий Апросимовтан көстүү уларсан ол Күннүк Урастыырапка кэлэн Күннүк Урастыырабы кытары ол күн хаһыат сүрүн редакторыгар киирэн аҕам биир үтүө күн эмискэччи Сүрдээх улахан оччолорго хамнастаах, 8 мөһүө хамнастаах, гонорарга, гонорарга Күн хаһыат корреспондена буола түспүт. Уонна өссө ол Күн хаһыат бэйэтин дьиэтигэр көһөн кэлэн раскладушка таһан баран күнүс онно үлэлиир эбит, киэһэ бары барбыттарын кэннэ оһох кэннигэр утуйа сыппыт. Дьэ оннук биир аҕыйах ый үлэлээтин кытары аны сайын буолбутугар күннүк урастыраттаах кинини быллаана аан бастакы командировкатыгар Аммаҕа ыыппыттар. Ол туһунан аҕам эмиэ этэр бу бастакы командировкам саамай дьоллоох командировкам диэн этэр. Амманы эрэ арыйбатаҕым, бу Аммаҕа мин онно Болугурга тиийэн үчүгэй үлэлээх агроном кыыһы буруй диэбиттэригэр ол кыыһы сөбүлээн сотору аҕыйах ый буолан баран күн хаһыатыттан аны Амма улууһугар Болугур нэһилиэгэр көһөн тахсаммын ыал буолбут дьоллоохпун. Онон күннүк урастырар чахчы даҕаны биһи олохпутугар күн ый буолбут киһи диэн кэпсиир буолара уонна ол күн ый буолбут махталын киһи өрүү хайдах эрэ ол махталын киниэхэ этиэн баҕарар эбит. Онон буоллаҕына хайдах эрэ маннык буолтук олоххо киһи махтал араастаан кэлэр буоллаҕа дии. Тылгынан этиэххин сөп, дьыалаҕынан дакаастыаххын сөп. Ону буоллаҕына күнү урастырап алтыан сааһыгар эмиэ төрөөбүт дойдутугар Аммаҕа кинини кыргыттарыгар олохтоох улуус дьаһалтатын итэҕэтэн, хайаан да холобурга күнү урастырабын таһааран диэн, барытыннарын диэн уонна өссө биир сыл инниттэн аҕам хотуттан оҕолоруттан туох баар үчүгэй саха хоту дойдуттан балыгы, үчүгэй астары, үөлү барытын дьэ мунньуммут уонна быллаҕына дьэ күннүк урастыыра ол дьонун элбэтин нэһилиэги кытары көрсүһүүтүн кэнниттэн дьиэтигэр сүрдээх улахан бырааһынньык тэрийэн турар. Ону мин сэттэ саастаах этим, онно аан бастаан күннүк урастыырын көрбүтүм. Надежда Гаврильевна кинини арыгылыыр дьон этэ. Онно маҕан баттахтаах олоҥхоһут оҕонньор баарын өйдүүбүн. Ааһа уонна оттон хайдах эрэ мин наһаа сөхпүтүм. Бу күнү бырастырым буолбакка оҕо буоллаҕым дии. Надежда Гаврильевнаны сөбүлээммин наһаа да кырыһыабай кэргэннээх эбиккин. Бэс ийэ быһалаах этэ, хонуга сүрэн бараммын сиэкки бэйэм хомуйбутум уонна ис сүрэхпиттэн хайдах эрэ бу Надежда Гаврильевна сиэкки бэлэхтиэхпин баҕарбытым. Сүүрэн кэлэ баран бу бэттини туттарбыппын, онно кини наһаа үөрбүтүн өйдүүбүн. Уонна куорат тахсыс сылаас күөлүнэ киирбиттэрэ саха тылын учуутала Надежда Гаврильевна эбит. Дьэ ити курдук холобура бу күннүк урастыра соҕотох бу биир дьиэ кэргэҥҥэ дьайбыт дьайыыта алгыстаах аартык буолан арыллар. Аҕам ити Болугурга, Морсуҥҥа учууталлыыр кэмнэригэр хайдах эрэ эмиэ бу литература утумун ситимин бу бэйэтин иккис төрөөбүт дойдута буолбут Амматыгар бэйэтин тапталынан хайдах эрэ киллэрэн, кини үөрэппит үөрэнээччилэрэ Баһылай Харысхал, Дмитрий Федосеевич Наумов, Семен Капитонов, Илья Жирков, Михаил Көлбө бэйэтэ эмиэ туспа ураты уоллаах иистээх саха суруйааччылара буолан үүммүттэрэ. Онон буолан бу суруйааччы киһитэ киһи бэйэтин бэйэтин Кини бэйэтэ бүтүн эйгэни илдьэ сылдьар киһи буолар эбит. Баҕар ол онон эмиэ аҕам Күннүк Уурастыырапка махталын, алгыһын тириэрдибит буолуохтаах. Кини өрүү этэр этэ, мин икки төрөөбүт дойдулаахпын диэн, төрүт дойдум Үөһээ Бүлүү уонна биһиги иккис төрөөбүт дойдубут Амма диэн. Ол Аммаҕа Амма алгыстаах ааппын оттон биһиэхэ айбыт, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ күн ый буолбут киһинэн Күннүк Уурастыырап буолар. Онон биһи махталбыт оттон өрүүтүн даҕаны салгынан бара турар буоллаҕа дии. Уонна оттон мин бу дьонноох Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиппит кэннэ оскуоланы бүтэрэн, онтон саха сылын бүтэрэн, онтон саха поэзиятын таптаан, үлүһүйэн олох олорон иһэн хайдах эрэ бу төрөөбүт төрүт сүрдээҕин ахтар, ол ахтылларын иэйиититтэн айылҕа, таптал, төрөөбүт дойдуга таптал туһунан хоһооннорун саҕалыырын кэннэригэр хайдах эрэ маннык саныыр санаа миэхэ бигэтик кэлбитэ. Бу мин Аммата ол Аммаҕа олорботохпуна уонна Аммаҕа төннүбэтэхпинэ хайдах эрэ орто дойдуга ситэри тугу эрэ гымматах, хайдах эрэ дьону курдук сананыыһыкпын диэн. Ол курдук биир үтүө күн диир буоллахпыт дии, мин эмиэ Амма уолун көрсөн бу Ольга Савична Марковна Күнү бырастыырап ииппит кыыһа Борисова Николаевна уола Дмитрий Василий Владимир Савич кэргэн тахсан Владимир Күнү бырастыыраптарыттан ийэ аҕа уустарыгар эмиэ аймах ситиминэн хайдах эрэ эмискэ сиртэн тахсан бу мин төрөөбүт дойдубар эргиллиим, төннүүм Чахчы даҕаны бу төрөөбүт сирбин кытары олох төрүт уруу-хаар аймах сиринэн ситимнэнэн уонна оттон төрөөбүт дойдубар төннүбүппэр хайдах эрэ поэзия миэхэ өссө күүһүрэн бу өссө хайдах эрэ сырдаан бу саҥалыы тыыннанан арыллыбыта. Онон оттон мин эмиэ барҕа махталаахпын күнү бырыстыахха кини биһигини оттон алҕаан бу оҕолор холбостуннар төрүт үтүө ыал ыччаттара холбоһон ыал буоллуннар диэн бэйэтин алгыһын этэн эмискэ биһиги уруубут күнүгэр айаннаан кэлэннэр алгыс бөҕөнөн уйан олоҥхотун туойан этэргэ дылы алҕаан бэйэтин алгыһын эмиэ анаабыт киһи буолар онон мин биһиги кэлиҥҥэ бу Амматтан төрүттээх дьон суруйааччыта дьахтар эмиэ күннүк Ураскылартан аҕам кэнниттэн эмиэ кини үтүө алгыһын ылбыт икки бүк дьоллоох киһи турабын. Онон эһиэхэ барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдэбит. Махтал, махтал өрүү салҕанар, махтал улаатар. Бу биһиги Аммалар күнү бырастырар төрөөбүтэ 100 сылыгар Амма кытылын поэзията диэн ааттаах 15 сыллааҕыта Күндү Ураскыраптанаан кинигэ таһаарбыппыт уонна бу түһүлгэ кинигэҕэ Амма хоһоонньуттарын барытын хомуурунньук курдук оҥорон киллэрбиппит. Онон да бу 15 сыл ааһа охсубут эбит, кэм-кэрдии түргэнэ сүрдээх. Онно биһи Баһылай Харысхалга убайбытыгар этэн турабыт. Бу Амма кытылыйа кытылын поэзията диэн антологияны улуу убайбыт Күндү Ураскырап тулаттан хайдах эрэ бу барытыгар таҕыста. Аны оттон эн Амма кытылын прозата эрэ кэпсээттэн сэһэнэ дуу, кэпсээбиттэрэ дуу диэн кинигэни таһаарар эбээһинэстээх. Ол гынан баран оттон мин санаабар ол кинигэ Амма кытылын сээркээн сэһэнэ дуу, кэпсээбиттэрэ дуу кинигэбит салгыытын курдук кинигэ тахсыаҕа дии саныыбын. Ол курдук Амма айар куттаахтара, Амма өркөн өйдөөхтөрө бу идеяны хаба тарданнар иһин бу кинигэ халгыыта хайдах эрэ алгыс аатынан арыллан бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу түмэлгэ дуорайан иһиллибитэ дорҕооннолоох эмиэ үлэлээх кинигэ буолан таҕыстын диэн мин оттон эмиэ бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу кинигэҕэ күн Алгыс айымньылар бэрт киирбиттэрэ. Онно мин атын күндү күннээх поэзия диэн уһун соҕус айымньы манна баар. Ол гынан баран оттон бүгүн мин бу үтүө күн эмиэ бэйэм оттон бэйиэт киһи хайдах эрэ бу төрөөбүт дойдуга, төрөөбүт алааска, төрөөбүт таптал уҕураабат тыынынан киһи олох олорун туһунан айымньыбын эһиэхэ барытыгар бу ураты күн, бу сырдык күн, бу сылаас, ичигэс эйгэлээх түһүлгэҕэ ааҕан анаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хайа да бэйэлээх сайдыылаах дойдуттан, киҥкинэс киэҥ куйаар дьиктилээх бууттан, ордордум мин бу сахам алааһын, бу хараах балаҕан арыттаах сылааһын, былаас түөһүгэр сыстаммын, таҥарабын туймаара сыллаатым, Былаас күөлүгэр тааламмын, күөрэгэй буоламмын, мин бэйэм ыллаатым, ыллаатым, ыллыы ырабын. Олоххо буолуохтаах, олоҥхо ырабын, санаатым сир да кыараҕас, арай балаастан баамматтан аан дойдум аһаҕас, ол минньигэс да, түптэ буруота тунуйда, дьол уонна сор хараҕын утугун буһан, иэдэстэрбин имиттэ, иэйэрбин илбиһиртэ, ити кимим кэлэн эргэ сэргэҕэ саҥа саламын ыйаата, Ити туохтан мин кутум сүрүм алааһа туманырдан уонна сырдаата, ол балаас буора аттаах, дьэдьэн уонна сибэкки сыттаах, балаас аан кутурҕастаах, тумантан Былаастан, буһаммыттан биһиги олохпут сириэдийэн тахсыахтаах. Хайа да бэйэлээх, сайдыылаах дойдуттан киҥкинэс киҥ куйаар дьиктилээх буолуттан ордордум мин бу сахам алааһын, бу хара балаҕан алыптаах сылааһын. Буолаас түөһүгэр сыстаммын, таҥарабын тыллаары сыллаатым. Буолаас күөлүгэр тааламмын, күөрэгэй буоламмын мин бэйэм ыллаатым, ыллаатым, ыллыы ырыабын, олоҥхо буолуохтаах, олоҥхо ырабын, санаатым сирирдэ кыараҕас, Арай баҕастан, буолматтан аан дойдубут аһаҕас. Махтал буоллун, барыгытыгар төрөөбүт дойдугуттан аан дойдубут аһаҕас буоллун. Онтон кинигэни барыгытыгар төрөппүтүгэр ылан Саргылана Васильевнаҕа махтанабыт, икки төгүл дьоллоох Саргылана Васильевна Саргы Уонна билигин биһиги дьол туһунан бэйэтэ эппитиистэн. Дьолу аттан тулахха, үрэххэ барыта туланнар, сүргэ ыкка сөрүктэллэр. Дьол кини таптал курдук үөрүү кэллээх, айыы тыыннаах алгыс аргыстаах, сылаанньытар сылаас сибээстээх, уоскутар, дуоһутар улуу күүстээх. Күннүк Уурастыыр Кини дьол туһунан Билигин салгыы мин тылы биэрэбин, өртөөн Саха сирин суруналыыстарын союһун салайан олорбут, Саха Республикатын бэчээтин трибундар, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитигэр Иван Мокуров аатынан бириэмийэ лауреатыгар Иван Васильевич Борисовка үлэлээн. Туһунан кэпсиир уустук соҕус буолан баран, кэлин ону Билбиппинэн, истибиппинэн, эһиэхэ кэпсэтин сөптөөх олор аан бастаан бу Күннүк Уурастыырап диэн саха норуотун биир күндү киһитэ, сиэн киһитэ, ийэ күнэ диэтэхпит сыыһа буолбатах диэн Аны бу оҕонньор сааһынан 115 сааһа. Аны кини учуутала профессор, манна музей профессордара бааллар. Археология Смородина. Бу Сырап манна үксүгү онно үөрэн элбэхтэн сыллаахха дьэтини суруйбута. Онон Археология үөрэнэн үлэтин сааһын тухары Күнүгэр Сырап Археология учууталын диэнэ. Уонна кинигэ улахан оҕордуу сыһыаннаахтара. Ол саахыматчыт диэн инна саахыматтыыларын толкуй искатар булгунамана Археология синэ улахан саахыматчыт. Дьоннор этэллэр оҕонньор киэби эмизэрэ уурайынан Онно элбэх кытааннык оҥорон толкуйдаан саахыматтыыллар уонна кинилэр көрүстэхтэринэ саахыматтаах буолуохтаах. Уонна күннүк Амма кириэн кытта олус чугастыы доҕордоһорун туһунан эппиттэрэ уонна ону ким даҕаны билин Уонна Леонид Попов Күннүк Россия уонна Арабита аймахтар. Бу эмиэ интэриэһинэй турар. Аны Күннүк Россиялар Мороздан кая көтөр олус күндү сэнэмлэрэ кыгыл кини айымньытын кэлбит киһи улахан поэт улахан поэт өссө күннээн улахан поэт улахан киһи Аны Аргы киһини батыһан буоллаҕына ол үчүгэй. Оттон аргы киһи аргыны киһи батыһан буоллаҕына ол куһаҕан. Ону кэлин бу үстэ оҕонньор сөптөөх. Аны биир түгэни ахтахмар Өлөрү ширээттен кырдьаҕас тайааттаата тылбаасчыт. Миэхэ бэлдэ буолбатына кэлэн сылдьара һээ кэпсиир буолар. Арай биирдэ күнү чирээт тохтуу. Урсун хоһоонун, балыксыт туһунан хоһоону тылбаастыыр диэн. Тылбаастаан бүтэрдим. Ол гынан баран, Совет састан Тылы сатаан тылбаастаабакка эрэй бөҕөнү көрдүм. Хайдах да гынан буолуо тылбаастыыр билбэккэ Иван Васильевичка сонун саҥа этиилэрин иһин махтанабыт. Салгыы тылын Ульяна Мин манна күндү Урастыров туһунан манныгы этиэхпин баҕарабын. Бу күндү Урастыров оһуобай майгытын сүрэҕэ аһараҕын туһунан доҕордоһон билсибит киһитэ Николай Николаевич Павлов ахтыытынан хаалбыт. Онно Раппаакка бииргэ үөрэммит. Онон арай күндү Урастыров туохха Улан Удэ институтугар первый курска үөрэнэ сылдьан Николай Иванович Павловка киирбит. Ол онно үөрэнэ эмискэ киһитэ биирдэ ыалдьан охтон түспүт. Николай Иванович Павлов тыаһыт. Ону бу күндү бырастыыра кырдьаҕас үчүгэйдик көрөн-истэн, балыыһа киллэрэн, суһал көмөнү ыҥыран оннук гыммыттара. Ол иһин кини олоҕун устата наһаа махтанар эбит. Оттон күндү бырастыыра ол оннук балыыһа киллэрэн баран үөрэҕэр үөрэнэн атын сиргэ барбыт, Иркутскайга. Онно бары барбыта икки ый буолан баран арай сарсыарда кинини киллэрэн суорҕаныттан тардар эбит. Арай көрбүтэ Николай Николаевич Павлов көрбүт турар эбит, тиийэн кэлбит. Ону бу киһибит өллөҕө буолуо санаабыт эбит, күнү уорастыра онтуката баар эбит. Дьэ инник гынан киһи бэйэтин тимир оронун койкатын устудьуоннарга устудьуйа оҥорор буоллахтара дии, ол оронун киниэхэ туран биэрэн, кини бэйэтэ кэппэниһэ муостаҕа сытан хас да ый быһа оннук киэн доҕордоох дьарыктар. Кини бу Николай Николаевич Павловы олох дьарыктанарбыт ол баран биир даҕаны сабаҕа тардыбаттар тардарбакка, пиибэ куруусканы иһэрдибэккэ, хаһыаты кумааҕыны аахтарбакка, олох оннук дьон олоххо тардылларын оннук көрөн истэн сылдьыбыт. Инньэ гынан кини арыычча доруобуйата көннүт, бэттэх кэлбит, диэн арай биирдэ өссө баран истэхтэринэ, ол Иркутскайга сылдьаннар баран истэхтэринэ, Народа баран Алампа Антоновы көрсө түспүттэр. Кэпсэппиттэр, мин ону кини Якутскайга үлэлиир кэлэбит, онон кытта ссылканы кэлэ буоллаҕа дии. Онно күн Алампа Антонов дьүүлэрбит көрбүт эбит, аны курууска эмиэ киллэрин иһигэр иһдээн булуттарына дьэ бу испэттэрин диэн төттөрү дьон кэлэн диэн ол тыаһытын итибаттар. Итинник курдук эмиэ кылгас ахтыы баар. Билигин иһин көрдөрүөхпүт. Бу киинэ хранилищеттан быһа тардан биһиэхэ бэлэх биэрбиттэрэ бу манна саха суруйааччыларын тула тула саҥата уот киинэтэ баар. Ол 1968 сыллааҕы устуу баар манна олор ыытарга сэттис лиэс саха суруйааччыларын иккис лиэһэ баар. Уонна биһи Эбин наардынабын да күҥтан тойуктаах хоһоону да аахтахпына, хатаан дьаарыстамматах ыстатыйаны да аахтахпына айтаҕара. Онон бу эдэр ыччаттар манна бу төрөөбүт тылы таптыахха наада. Дьэ билиҥҥи бу демократия. Үйэтинэн көҥүл дэлэй аһаҕас кэпсэтии үөскээбит кэминэн сибээстээн аны соҕуруу да хаһыаттарга куттаммакка игин суруйталаан игинниир буолан тураллар. Хаа баҕарар норуот тыла бэйэтин норуотугар улуу тыл буолар диэн. Урут биһи улуу диэн тылтан куттанар этибит. Даасите Ойуунускайбытын кыайан улуу диэбэккэ сылдьыбыппыт, Өксөкүлээҕэ улуу диэхпит дуу. Ордук. Онон билигин куттаммакка эттэххэ, саха тыла Ити олох кылгас кылгатыллан биэрдэ, атак уолуһуттар бааллар. Эмиэ бары мунньааччыларбыт бары күннээх мөссүөннэрэ бааллар ди аудиовизуальнай кииниттэн быһатар Киһи үлэтэ махтанабын. Аудиовизуальнай кииннэргэ олус махтанабын. Бу бүгүҥҥү дьон Салгыы билим сылын Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэ профессиональнай инфраструктура уонна духовнай сайдыы салаатын салайааччылар, Арбат түмсүү общественнай тэрилтэ салайааччылар уонна Үтүө дьоро күнүнэн күндү биһиги биир санаалаах дьоннорбут Аммаларга этилибитин курдук күн олох ураты күн антон Аммаларга ийэ буолар күнү уорастыырабытын Саха сирин барытын киэн туттар улуу чаҕылхай суруйааччыта, бэйиэтэ, олоҥхоһута уонна олоҥхоһут суруйааччы диэн туспа эмиэ этэ ааттаан этэбиттин. Бүгүн бу ийэ Платон Алексеевич Ильинскэй аатынан биһиги литературнай түмэлбитигэр мустан олорон ытык киһибит, чаҕылхай киһибит таптыыр суруйааччым поэтым мин олох бу Ньургуйаана Илларионова буолан туран миэхэ холобура кэлин иккирдии ыйыталларга эн таптыыр поэтым кими суруйааччым артыыһым диэн ырыатын ким диэтэхтэринэ Мин аан бастакынан Донтин Андреевич таптыыбын, ол гынан баран күннүк уурастыырап диибин, диэҕин таптыыр дии турабын да эмиэ да турабын дии күндэ өссө билигин миссиялаахпын ити бу литературнай музейга махтанабын да Нина Николаевнаҕа махтанабын Ньургуйаана Викторовна Халбаева махтанабын литературнай музей бары үлэһиттэригэр махтанабын салайааччыбытыгар директорыгар Алексей Жирновка махталбытын тириэрдэбит да уонна бу культура духовнай сайдыы министерствотын аатыттан кини министрин аатыттан манна олох туспа биир миссиялаахпын, ону толорорбун көҥүлээн. О награждении почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» Приказ Министерства культуры и духовного развития за вклад в развитие культуры Республики Саха-Якутия в связи с Международным днем музеев наградить почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» Иванова Максима Григорьевича, смотрителя Якутского государственного литературного музея имени Платона Алексеевича Аюнского. Ура! Уонна улаханнык чугас отличник буолбутун уонна бэйэтэ маннык үрүҥ көмүс туспа бэлиэлээх. Света, хлопаем, отлично. Максим Григорьевич Оннук биир даҕаны тэрээһин манна Максим Григорьевич олох сатаммат, онну бары биэри уонна бүгүн эмиэ музей аан дойдутааҕы күнэ, ону кытары Кинилэри Айхал уоннаттан бэйэ манна бары тэрээһиннэрбит маннык эн көмөҕүнэн сүрдээх үрдүк таһымҥа аамаларыгар били олох саарбахтаабаппыт уонна онно бары күүскэ эрэнэбит. Хайа өттүгэр сүрдээҕин кырдьык сөбүлэһэбин. 110 сааһын биһиги күнү урастыраппытын эмиэ манна литературнай музей бытыгар буолбута. Ону мин онно буолтум. Ону мен бу Дана Тарасовна бэйэтэ билэн саҕалаан манна эмиэ бэйэтэ да баайты ведущий быһыытынан олорон турбутун оттон истэбин, билэбин. Онон баҕар дьону түргэн махсык эттэхпинэ, тэрийэр киһи быһыытынан тэрээһин ордуктарга холботох да. Бу билигин биһиги быйыл төрөөбүт күнүгэр өссө былырыын эбит да, 105 сылга республика күнүгэр Амма түмсүү туохха бу манна баар Дьокуускай куоракка мемориальнай дуоскалаах Амматтан ааттаах-суоллаах чаҕылхай дьоннорбутун ааттаан ити туохтан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан да онно сутаах Лукин аата сутаах талала итилэргэ барытынан маны кэлиэн онтон киниэхэ кэлбиппит проспекка Күннүк Урастыырапка, онтон маннык этээккэ Шишигиҥҥа, онтон Чистяковка олорхоон ыытылыппыт, онтон Светлана Петровна Николаевна сиэппит бөрөкүн ылбыппыт, онтон Академия дьиэтигэр кэлэммит Леонид Васильевич Киренскайынан кулубара күүстээбиппит. Итинник курдук, оттон бу халты баттахха быйыл Ыам ыйын 9 күнүгэр Күндү курастыраппытыгар көрдөрүү түмсүү тэрийээһининэн көмүс дьөкөтүн курдубут. Ол иннигэр буллаҕына миэхэ дьамматын сүтэрэ эппиттэрэ бу минеральный дуоскатык маннык көрдөххө онно хастаан икки минеральный дуоската турар. Ол минеральный дуоската киһи киһибит бile аллара аатары үөһэ бэйэтин өссүнэ ол өссүнэ бастаан дьиҥинэн баар эбит. Онтон ити дьиэ били туга хайыыга ну хамсааһыннар буолбатах ити били обшивкалаабыттара диэн. Ол кэмҥэ ол бэйэтин өссүнүн быһаарыылар уран кээспиттэр. Инньэ гынан былаана холборол аҥааттан дуоската аата эрэ хаалбыт. Ол өссүнү билигин дьонноругар баар үһүлэр. Онон буолан дьонноро ааспыта эппиттэрэ. Быйыл бу юбилейынан сибээстээн ону дьиэтигэр били бэйэтин портреттаах дуосканы ыйыыргын эбитэ буоллар диэн сөп. Хаҥаны бу саҥаны булбатах киһи хаҥаны урукку баарын аҕалан үчүгэй раритетнай киинда урукку баарын аҕаланы хайдах эрэ бэйэ көрүөххэ состояниетын билбэппин билэлээри состояниета хайдах состояниетын көрөн баран баар саҥаны диэхпит но билигин холобура уруккута баар буоллаҕына хайдах көрөн баар туор реставрация наадыйар буоллаҕына холобура кыракый реставрациятан баран уруккутун ыйыппыт эбитэ буоллар это ыйыахпыт диэн билигин бары холобура или көмөҕүнэн бары бииргэ ол комиссия холобура мин бииргэ үлэҕэ манна хаамай эрэнэр киһим Олег Дмитриевич да Олег Дмитриевич бу ассоциацияларын кытары бииргэ ону бу сыл кинигэ тылы хайаан даҕаны быйылгы юбилейдаах сылга оҥоруоххайын диэн оҥоруохпут диэммит бэйэм тылбаан тылбын бэйэбиннэр билэтим. Онтон булан бу республика таһымыгар, улуус таһымыгар оҥоруохха диэтинэн бу бүгүҥҥү холобура аан аһыллыыты курдук саныахтайын диибин. Көрүҥ бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор биһиги ылыктыыр бу литературабыт, филологиябыт доктордара, университет профессордара. Ол иһин бүгүн холобура бу ахтыы киэһэтэ курдук эбит буоллаҕына биһиги кинилэри кытары бииргэ билбэппин оттон ханнык ыйга эбитэ дуу билигин оттон толкуйдуоххайын диибин дөлүгэр маны этии быһыытынан киллэрэбин. Улахан республикатааҕы научно-практическай конференция наада. Кини айар үлэтэ, олоҕо, Сэтинньи курдук холобура хабааннаах, ону оттон Олег Гаврильевич ону точно холобура поддержканы мин бэйэм Министерство культура уонна духовнай сайдыы министерствотын өттүттэн общественнай холобура тэрээһин өттүттэн ол өттүгэр барыйдаҕа сэлбиинэн хаһан даҕаны ханна даҕаны туора турбаппын тугун киинигит өссө оҕолор наһаа Эйэн холобура хайаан барын холобура уһуйааччылар бааллар, наука дьонноро доктордарбыт бары бааллар, үрдээх үчүгэйдик бэйэлэрин санааларын эттэр, бары барсарга точно үүрүм ол иккитинэн ол бэйэтэ өйүүрүн Ол курдук холобура эһигини кытары бииргэ гынаммыт холобура сэтинньи ыйга ууга эбэтэр ахсынньыга бу быйылгы сылы түмүктүүр курдук олох пленарнайдаах, хас эмэ маннык олох секциялаах, университетынан, ИГИ-нан, библиотеканан, литературнай музейынан хайаан даҕаны ити курдук бары холбоһон НПК-нан, радионан, телевидениенан гостелохранилищелар олороллор. Гостелохранилищелары кытта кэбистэргэ архивтар бары итинник күүспүтүн биир эрэ араҥа буолбатах, биир эрэ холобура өттө буолбатах. Бары холобура бу түмсэн оҥоробут. Ол иһин холобура бу быйылгы 115 сылында түмүктүүр тэрээһини итинник улахан республиканскай өссө дальше көмүлэппит тэрээһинэ баар хайдах буолуо бар российскайга көмүлүгүн онлайн доры да холобура итинник хайыллар тутталлар. Онон үөрэнээччилэри тутан студеннары киллэрэн магистраннары, аспираннары итинник курдук улахан холобура үлэни ыытаммыт быйылгы юбилейбытын оннук курдук түмүктүөххэйин диэн этиилээхпин уонна ону ылынабыт уонна ылыннахпытына ону оттон тэрээһинин кыайдахпытына точно оҥоруохпутун сөп. Үбүгэр харчыгар боппуруос оттон үөскүүрэ буолуо, онон улууһу кытары оттон уопсай тылбыламмыт Николай Ильичтааны үлэлиэтэххэ дьиннэ өйүүрэ буолуо. Онон өссө төгүл бүгүҥҥү биһиги улуу байбыт да 115 сааһын бэлиэтии олорбутунан мин уонна олорун тэрийсэн бэйэтин олох дьолооҕун ааҕынабын уонна кини наһаа үчүгэй олох диэн дьиҥэ олус да кэрэ. Биһамма түмсүүгэ бу ыамыйын итирдирииһинэн биир оҥорбут дьиэппит, үс тэрээһин оҥорбут дьиэппит, бастакы тэрээһин ыамыйын 9 күнүгэр оҥорбуппут, иккис тэрээһинэ көстө күһүн, оттон ини биир аймахтар үлэлэрэ диэхтэрэ тоҕо көспүтүн, да бэлэмнэтибит. Уонна бүгүн бу үгүс үктүүр тэрээһиннэргэ бүгүн бу биһигини кытта балтын үрдээн үчүгэйдик ыта олорорунан толоробут, үөрэбит уонна барытыгар өссө төгүл махтал. Биһиэхэ журналистика доктора, профессор Варвара Борисовна Олохтоохпут, эбис кэмҥэ салайан олорбут, өттүк киһитигэр Варвара Захарова. Күннэ мин ата истэ истэринэн уонна былаанын бэлиэтиибин. Онон Валерий Михайлович үбүлүөйдээх сылларын бу нэһилиэккэ даҕаны, улууска даҕаны бэйэтин бэлиэтэнэн кэлбитэ диэхпин баҕарабын. Ол курдук билигин Эмис нэһилиэгэр Владимир Михайлович аатынан орто оскуола илэ аатын сүгэр. Бу улахан дьарыгын уонна киин уулуссалара кини аатынан. Маны таһынан Саппыйа күнү курастырар төрөөбүт алааһыгар улахан эмиэ сыл аайы эбиллэн, саҥаттан саҥа тутуллар диэххэ дылы, Үрүмэччи маҕанын аттыгар тиийэ турар. Ону эмискэ билигин даҕаны билигин салгыы үлэлиир баҕа санаалаахтар. Онтон Аммаҕа эмиэ кииннэммит библиотека кини аатын сүгэр уонна сыл аайы эмиэ элбэх тэрээһиннэри ыыталлар. Быйылгы юбилейдаах сылга элбэх тэрээһиннэргэ. Иккини сыл буола-буолатын ааҕыылар ыытыллаллар, эмискэ даҕаны, улууска даҕаны. Маны таһынан, биллэн туран, Үлэлиир кэмҥэ киһи аатын ааттатарга үлэлииргэ оскуола кини аатын ылбытыгар бу киниэхэ анаан Уластыра музей диэн тутуллубута. Оскуола таһыгар балаҕаҥҥа анаан туттарбыппыт. Кэлин бу балаҕан оттон кыайан тымныы диэннэр оскуола иһитиллибиттэр. Онон бу мантан музейтан тахсан анаан онно Уластыраттан аналлаах музей оҥоһуллан эрэр. Уонна улаата этиэхпин баҕарабын Кини тахсыбыт сыллары биһиги куруук өйдүүбүт, дойдутугар атах буола-буола тахсар этэ, уонна ити этиллэрин курдук Надежда Гаврильевналыын иккиэн бараннар этэ. Бу эмискэ кэлэригэр ол Баясуна Николаевна Васильева, Ольга Савичнала ол кэмҥэ онно баар буоланнар кинилэргэ түһэр этэ. Ону таһынан бу аймахтара этибит Новиковтар буоллун, Николаевтар, бу Анастасия Степановна бары олох кэлбит дьону барыларын ыалынан түһэрэн, туох кыалларын барытын оҥорон, эмискэ билиҥҥи курдук элбэх билиилээх дьонноох буоланнар, улахан тэрээһиннэри ыытарга үрдэр тахсаахтар. Уруккуттан Тимофей Чабиттан саҕалаан Екатерина Захарова да буоллун, Баһылай Наһарович Чемэһиттэ киэнэ буоллун, барыларыгар төһө кыалларынан элбэх мероприятие ыытыллыбыта уонна онно барытыгар нэһилиэк дьоно кими да атынныы көрбөттөр, барыларын сүрдээх көхтөөхтүк, сүрдээх чиэстээхтик кинилэри куруук көрсөллөр диэн этиэхпин баҕарабын. Үллэн туран бу Быйылгы күҥҥэ эмистэр тоҕо суохтарый уонна малар Амма улууһуттан республика муох киирэн буоллаххытына, билигин улуус салалтата Хабаровскай куоракка ровно бу күн бүгүн ыһыах ыытар. Республика сүүс сыллаах юбилейнай сылыгар анаммыт ыһыаҕа Хабаровскай куоракка ыытыһар дьаллар. Онно нэһилиэк баһылыктара, культура үлэһиттэрэ уонна Николай Тихонович баһылык салгыааччылара бары ылларан тураллар. Онон биир өттүнэн үрэҕи, билигин уонна муус бара турар баарга кутталлаах кэм, суолу сабыылаах, ол иһин бу эмистэр даҕаны кыайан киирбэтилэр, кэлбиттэрэ буоллар, оттон билэр кинилэр суол аһаҕас буоллар айан кэлиэхтэрэ дииллэр. Онон ити кылгастык итинник этэн тураммын мин бу саха норуота баарын тухары, саха литературата баарын тухары биһиги улуус нэһилиэк киэн туттар киһибит. Онтон Владимир Михайлович аата ааттанна туруо диэн, күннүк угастыыр аата үйэлэргэ ааттаныа диэн биһиги эрэнэбит. Уонна хас биирдии республика олохтооҕо ол ону үйэтитэр инниттэн бары түмсэн, биир санаанан үлэлэхпит диэн Махтал. Салгыы билигин да күндү куорасыгар аймах билэ дьоннор Бүтүк күнүнэн манна мустан олорор суруйааччыларга, сурук үлэһиттэригэр, министерство уонна Амма түмсүү, Амма түмсүү Үлэлэригэр манна эһиэхэ баҕарбыттар. Кини барсыгар 115 саҥанан итии-истиҥ эҕэрдэ. Бу Михайлович Новиков биһиги аймахпыт. Олору быһыытынан бу Ойуунскай аатынан музейга сылын аайы биирдии сыл буола-буола юбилейдарын атаараллар этэ. Мин ийэм куруук билбэритэ, Валерия Ивановна даҕаны. Онто биһиги бу эстафетаны 110 сааһыгар туппуппут. Мин ийэм бу 15 сыллаах кэлбитэ, ол кэлбитэ. Ону ити музей үлэһиттэрэ бары билэллэр. Ааспыкка 110 сааһыгар биһиги Ярославскай аатынан музейга выставка тэрийбиппит. Онно истэн араас сэргэ туохха выставкаларга сылдьыбыт, күнү бырастыырап хоһоонноругар, айымньыларыгар оҥоһуллубут. Март кулун тутар буолбут, онно правительствоттан ыытыллыбыттара. Оччолорго Алексей Александрович Стручков бэйэтинэн республика таһымыгар председатель, комиссия председателэ буолбута. Онтон ыам ыйын 31 күнүгэр манна Ойуунускай музейыгар ыыппыппыт мероприятие, онно уонна биир сонун маннык ыҥыран суруйааччылар оччолорго Харысхал, Устун бааллар этэ. Онно бу үөрэнээччи Татьяна Тарасовна Степанова эмиэ иилээн-саҕалаан ыыппыттара Бориса Федоровна. Юрий Петрович. Онно это биһиги, конечно, эмиэ кыра туохтаахпыт, хомолтолоохпут. Оччолорго буоллаҕына хаччы көрүллүбүтэ сүүс сааһыгар сквергэ ити хороҕун көрдүүр биһиги бүүһэ баар этэ. Оскуола сүүс сааһыгар Евгений Исаевна оҥотторбуттар ол проект быһыытынан ол бүүһэ оҥоһуллубута. Онтон Бастамеригар уонна Баллаанайга площадкатыгар уонна тас оградатыгар 2 мөлүйүөн 400 көрүллүбүтэ. Онно чайна бысытый. Онон туруорса сатаан бараммын узун суукку диэтим. Онон бу суруйааччылар Олег Сидоровка уонна Ньургуйаана Ивановнаҕа биһиги эрэнэбит. Быйыл балан оттон эдэр ааһа үлэлиир буолуохтара диэбит. Ол кэргэн балан уже оттон туруорса сатаан баран Николай Петровна элбэх истибитим. Онон балаҕан уларыйбыта биһиэнэ. Петр Ильичитэ, онтон киһи баһылыгар кэлбит оҕо Сергей Хачита, онтон билигин үөрэппит оҕобут эмиэ Прокопий Петрович Григорьевич буолбута икки сыл буолла. Аха, эмис тылларатынан, аны хаһыакка үлэлииртэн эмискэ тахсарга бэйэтин тылданан, ол буолбутун кэннэ аны Виктор эмиэ эдэр оҕолор. Ол Виктор буоллаҕына, кини билэр хапсыта. Улус балаатыттан ыйыта сатаан баран, аны бэстибэт кини бэйсир билээбиспит сол курдук букуллан сатаа кэйин сатаан. Ол эмиэ маннык турар. Онон балан кини ирдэһиэхтэри диэн наһаа эрэнэбин. Барытын бу Ойуунскай аатынан музейга биһиги наһаа махтанабыт. Онтон ааспыкка сибэкки дьөрбөтө олус күндэ. Онтон 11 күннэр бар даачаҕа тахсыахтаах Нина Дмитриевна киирдэрэ атастаныппыт билигин балаһыанньата баллааны туох сааскы үлэ оҕолор олорбута сибэкки потапу сиртэх табу онон барыта туох диэн көстүү иһин хайа көстүүтэ бу онон атырдьах бүтүүтэ иһин сибэкки иһин баарына диэн кини ону ону Бэйэтэ диэн эттэ, атырдьах иһин Ону пьесата баар үһү, ону болдьоһон баран Ааха, онтон баланы Дмитрий Алексеевич аха, этиитинэн баланы кини республикаҕа бу 115 сааһынан буолта ыытыллыбата диэн ону Юбилейная уох даата бу. 125 сааһа юбилейнай. Дьиҥинэн 100 сааһын кэнниттэн 25 сыл буолан баран юбилейдаах ылар диэн. Ону биһиги бу бэйэбит Амма түмсүү уонна бэйэбит буолбаттар буоламмыт ыытабыт 110 сааһыгар, 115 сааһыгар ыыта ыытабыт. Ону биэстии буола буола. Ону булана Дмитрий Алексеевич булана бу хайдах эрэ кини аата оҥоһуллубута хаалбыт. Урут 100 сааһыгар улахан баран, 100 сааһыгар аны юбилейный даататыгар ону улуус эрэ таһымыгар кини улуус таһымыгар онно эмис иһигэр ыһыах буолар дии. Кини тоҕо республикаҕа сүүрдүк научно-практическай конференция кэллилэр. Ага, научно-практическай конференция кэлбиттэр. Онно баланна ага, бу республика таһымыгар правительство биллэр гына бу суруйааччылар союзтара эдэр кыттыһан оҥоруохха Аха, онтон булан аны биһиги харысхал уонна кытта биһиги уурастырыттар кыһынса кылаанан Хысаак олус көмүл буолан Василий Егорович куруук көрсөрбүт. Кини билигин Оля диэн кэлээччи Оля диэн кэлээччи. Мен ата Ол иһин баллаанныга балтай курдук санаан куруук көрсөрбүт бу ол буолбута кэлин наһаа хомолтолоох, ол наһаа аныйбыт. Эдэр сааһыгар бараахтаата диэн ону кини баланнар баҕарар этэ Амма улууһугар кини сааһын сааһын сүрдүүтэ хоһоон Онно буланы билигин Самаан сай Амма Самаан сайыны диэн музейдар бу Ойуунускай музей үлэһиттэрэ музей диэн предложение Уонна балана бу тыллык остуоллаан бараммыт хайа эһиил Сардаана тыллыыта ол Эмискэ хаттыйаҕа. Ону Дмитрий Федосеевич миэхэ күүс-көмө буолуох буолла. Аны кини Пророков күнүнэ диэн тэрээһининэн көмүс күнүнэ диэни ааһарыытарынан биһиэхэ күүс-көмө сүбэһит амтан буолла. Республика ийэн туттар диэн. Оннотун бу кэлбит ыалдьыттарга кинини ахтан санаан кэлбит ыалдьыттарга барытыгар махтанабын. Аймахтар ааттарыттан уонна бары бу маннык кэлэн ахтан санаан кини туһунан кэпсээн барбыттарыгар махтанабын. Онтон мин бу Күнү Урастыырап мин ийэбин сэрии мин эһэм ийэм аҕата Николай Егорович Новиков бу Күнү Урастыырап таах били олоҥхо алаастары кэриэһиттэн олоҥхолуур, хоһоон ааҕар, хаартылыыр диэн өйдөөн көрөн бу тыллаах-өстөөх уол эбит диэн кинини үтэлээн, аттаан үөрэххэ ыыппыт. Онон мин ийэм Васильева Валентина Николаевна 30 сыллаахха төрүүр. Ити 1937 сылтан 30 сылга диэри Күнү Урастыырап буоллаҕына кини аатын төрөөн сыттаҕына Людмила Захарованы кытта тахсаннар күһүн киирбиттэригэр мин ийэм атырдьах ыйын ортотугар сүүрбэлии киһи төрөөбүт уон алтыгар. Онно ол төрөөн сыттаҕына балаҕан ыйыгар тиийэн араардахтаах баҕайы кэмҥэ ураһалаах диэн алааска тиийэннэр киирэн Николай Егоровичтаах киирэн кэлбит уонна хайа бу ким ытыырый диэн маны кыыс кэлигэр оҕо тыынтаран истэн ааты кыыстаммыппыт диэн аата кини уол аата уол пока быһытар диэбиттэр. Онон чочоҕуна бу казахскай красавица аатын Жамбул Джалаев суруйбут айымньытыттан Баян Сулу диэн ааттаан диэбит. Оччолорго сыллаахха кинини Баян Сулу диэн ааттаабыттар маны чоппускалаах баян или Ол ага горная красавица диэн ону отол ааты киһи 85 сыл устата түгэн кэлэн 15 сыллаахха туох буолбута. Онуоха дылыланы уһун онтон сэрии кэмигэр аҕата сэриигэ баран сураҕа уһун киирэр буоллаҕына күнү урастыыра бу түөрт оҕоттон кинини ылбыт. Мин бу аатын биэрбитим, ааттаабытым, онон кинини иитэ барым диэн иитэн, онтон түөрт оҕоттон дьонно алтанынан бүтүнүнэн иитиллэн барбыттар аймахтарынан. Оннук онон буоллаҕына оттон биһиги ол таайбыт ийэм убайа Аллах күҥҥэ таһаҕаска илдьибит, атынан таһаҕаска илдьибит уонна кэлин сылгыһыт буолан үтүөлээх сылгыһыт республика үтүөлээх сылгыһыта, тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ буолан улус бочуоттаах быраҕыллана диэн. Новиков Иван Николаевич. Онтон ийэм буоллаҕына норуот ырыаһыта диэн манна төрүт ансаамбылга сылдьыбыта ийэм бэһис нүөмэрдээх культура норуот ырыаһыта диэн удостоверениелаах төрүт ансаамбылга бэһис нүөмэр. Оччолорго аҕа Николаев Михаил Георгиевич үөрэхтээхтэр. Уонна культура туйгуна. Онтон балтылардаах Прасковья Николаевна диэн кини оһуохайчыт, бэлиэ киһи элбэх оҕолоох. Билигин оҕолоро ити Мострой Николаев Прокопий Павлович кэргэнэ Людмила Васильевна, ана кийиит Саламаттан кини эдьиийэ Татьяна Васильевна биһиги кийииппит эмистэр Уонна Мария Николаевна Борисова диэн хоһоонньут, дьарыктахсыт. Кинилэр ааттарынан биһиги Амма улууһун гимназиятыгар конкурс ыытабыт. Икки күн буола-буола. Кинилэр ааттарынан улууска бастаан начальник класстарга ыыппыппыт, оттон орто звенону холбоон, онтон билигин улахан класстарга эмиэ ыытабыт. Онон түөрт ыал буолан кыттыһаммыт. Сөп оҥоруллаҕына, ити бу онтон биһиги ол эһэбит Ноойон тоҕус саастаах эбит уонна соҕотох уоллаах. Ол уолтан миигин төрөөбүт, кинилэр эһэлэрбиттэр. Онтон Ноойон улахан кыыһын уолуттан бу Мария Михайловна Потапова. Аха кини бэйэтэ учуутал идэлээх уонна отличник образования аата бэйэтэ идэлээх уонна бу Анастасия Степановна эмиэ биир кыыһын сиэнэ Аҕа Василий Владимировичтыын. Ону кытта балаҕан күнү бырасыыра эһэтэ биһиги төрөөбүт төрүтүлэр эбит, онтон Илья диэн кини балаҕана Михаил диэн Владимир Михайлович Михаил диэн киһиттэн төрөөтөҕүн. Онтон Илья диэн киһиттэн балаҕана төрөөбүт Петр Ильич Новиков диэн эмис учууталлар, учууталынан үлэлээбит Михаил Михайлович кини кыыһа Екатерина Петровна Дьулуура. Бүгүн үчүгэй даҕаны үчүгэй баар тэрээһини оҥорбуккутугар мин ис сүрэхпиттэн баһыыбалыыбын. Уонна баҕарбын тэрийээччилэргэ өссө даҕаны итинник сыллары таһааран үчүгэй баҕайытык тэрийэргитигэр. Биһиги Атаакка Валерий Андреевич диэн аҕам учуутал этэ, 13 сыл дириэктэрдээбитэ. Булгунньахтаахха Покровскайга, Булгунньахтаах Шенгельская бириэмэтэ Ашергельская оройуон этэ. Онтон ийэм уоллара Слепцова Павла Михайловна диэн Тааттаттан түмүктээх. Кини үйэтин тухары фельдшердаабыта, фельдшерскэй, акушерскай училищены бүтэрэн фельдшердаабыта. Биһиги алта этим, онтон билигин үйэ хаалан сытабыт. Уонна Күнү курастыыры биһиги икки өттүттэн аймахтыыларбыт. Манна Надежда Гаврильевна маамынан аймаҕа, чугас аймаҕа, онтон Вениамин Михайлович аҕабынан эмиэ чугас аймахтар. Онтон икки өттүттэн аймахтыылар этим. Уонна чугастык истэр этим, уонна киһиэхэ ыксаллар. Өссө тугу уонна баҕарабын өссө итинник дьоннору үчүгэй баҕайыта таһааран иһин уонна үлэлээ. Бу мин бырааттара Соловьева Евгения Соловьева Иванова Ульяна Ивановна. Нойон атыыһыт саамай улахан кыыһа Дарья Георгиевна Новикова 17 сааһыгар Алтаҥҥа күөх оттооххо кэргэн тахсыбыт эбит. Онон бу күннүк астынан эһэтэ уонна ол биһиги хос эһэбит бииргэ төрөөбүттэр Дарья аҕата. Ол биһиги били сибээстээх буолабыт уонна биһи ийэбит балалайкаһыт бэрдэ этэ Иванова Ульяна Ивановна. Кини буоллаҕына ыллыыр да этэ, күндү астар айымньыларыттан айан тыллаах курдуктаах буолааччы. Уонна биһиги сэбиэскэй оҕолор буоларбыт быһыытынан омук оҕолорун кытта хоруйсар этибит. Ол онно мин Литва кыыһын кытта хоруйсармын күнү курастыра наһаа үчүгэй сири көстүүннээх хаартыскатын ол көстүүнтэн турабын. Онно мин аймаҕым диэн киэбинэн буолбакка, бу аатырбыт суруйааччы диэн ыытабын. Ол хаартыскабын булбалаһан атаатылар, бу кэлин кэлин булбатым баллара дии. Ол буоллаҕына мин маамабар бэлэхтээбит хаартыска этэ. Күндү таптыыр балтыбар диэн үһүдээн сүгү буруйбут хаартыска этэ. Ол курдук оттон биһиэхэ биһиги бу мин ис сүрэхтэн бу бырааппын кытта бөдөһөн тураммыт олох ис сүрэхтэн махтанабыт бу кэлэн суруйааччылар ахтыы оҥорбуттарыгар уонна мин эмис түмсүү буоларын быһыытынан тоҕуһун алта сыллаахтан олох тохтоло үлэлии сылдьабын. Ону суруйааччылары, учуонайдары, артыыстары дьэ соһон аҕай биэрбитим эмистэргэ. Ону буоллаҕына, конечно, быйыл бу бу олохтон барбыт Харысхал Баһылай Дьөгүөрэбис, Василий Василий Егорович уонна буоллаҕына Николай Егорович Винокуров Урсун уонна ити Тума Семен Андреевич Попов буоламмыт биһи эмискэ хотороллор тиэстэрин күнү курастар бары ааҕыыларыгар бары ыҥырыыларыгар онно сылдьааччыбыт. Ол иһин дьэ ол оҕолорбун кэлэ сырдьаҕын аһыйабын хомолтолоохтук бардылар эдэр дьон буоллахтар ини. Мин балаһааһын ыраатта. Уонна оттон олорбут киһи буоларым быһыытынан бу сүүс сылбытын манна эмиэ ылбыппыт. Мин ити кыра сирин оччолорго биэстээх этэ. Хоһоон аахпыта эмиэ оҕолорго кытта буолбут Алишна иһиттэрин кытта. Оттон бүгүн эмиэ хоһоон ааҕыахтаах этэ уонна ити дьарыга элбэх. Аныгы оҕо олорбот. Оттон оҕолору телефоҥҥа олорботун диэн төрөппүттэрэ онно манна күүтэллэр. Ол иһин буоллаҕына билиэни ылбакка, хоһоон аахпакка бардаһа нуучча оскуолата үөрэнэн, нуучча детсадка сылдьыбыта дьэ кулгаахха тараата ыалдьыа этэ Уонна туох диэхпиний бу музей үлэһиттэригэр бу Ильянаны үрдээх үлэбит үлэлээбиппит оччолорго наһаа үчүгэй этэ уонна оччолорго урсуннар хаалара үрдээх туохтур дьаныһан туран үлэлииллэр. Инньэ бу манна үөһэ быыстапкалара баар, суруйааччылар баалларын кэнэ. Семен Данилов киэнэ эмиэ баар этэ. Онон сүгүрүйэллэр кинилэр суруйааччыларга. Суруйааччылар дьон бу олоҕу уруһуйдан, айан, кинилэр бу кэлэр көлүөнэҕэ бу буола турар олоҕу, ааспыт олоҕу сырдаталлар диэн итинэн өйдөбүлүм. Онон оттон эһиги кэлэн бу сүгүрүйэн, ытыктаан кэлэн олороргутугар махтанабыт. Мин быраатым көбөттөр, самый бэлэстээх мин самый аҕаларабын биэс оҕоттор. Онон чиҥиэхэ нөрү нөргүй буолуохтун өрүү иннигин хотугар быга дьайы кытта сылдьын. Баҕаһан аатым. Бу Татьяна Тарасовна Юрий Петровичтыын ааспыкка 5 сыллааҕыта ыытааччылар этэ. Наһаа үчүгэй Бүгүн эмиэ Татьяна Тарасовна Иван Бары үчүгэй, бары музей көрөр Бу Владимир Михайлович икки бырааттаах эбистэ Петр Ильич Ильич Новиковтар. Сүрдээҕин бэйэлэрин уратытык таптыыр, сүрдээҕин сыаналыыр дьоннор этэ. Ол курдук Владимир Михайловичтан Надежда Гаврильевнаны мин дьонум мин оттон төрөппүт ийэбинэн Дабыкый диэн Владимир Михайлович эдьиийэ Екатерина Ивановна Новикова, Мария Ивановна Новикова бааллар эбит. Ол кинилэр кыыстара Зинаида диэн ити Роман Чемезов кэргэнэ эбит, ол кыыстара биологическай төрөппүт ийэм. Ол аатыттан ким хаан аймах буолар. Ол ыллаҕына Петр Ильич оҕото буолан Мария Степановна миигин ииппиттэрэ. Барыгыт хараххыт барыгар улааппытым. Ол курдук оттон мин манна кэллэхпинэ дьээдэ Володя курдутун мин төрөппүт ийэбин ыйытар этэ. Зина кэллэ да, Зина кэлиҥҥэ дуо диэн курутун оннук ыйытар этэ. Ону мен хадара хаһан да көрсүбэтэх олоҕум оннук халаннаан хаалбыта буолан хадара соһуйар этим. Хайдах инник ыйытарын диэммин. Оннуттан кини кэпсэтиитэ ураты барыта ол алаас быйыл төһө үүннүгүн, төһө от кэлбитин, боппуруостар. Ону мин олох оччолорго хатаан оннук билбэт эбиппин, бэйэм оннук эппиэтэ сатыыбын. Онон билигин бу Илья Мария Степановна кэпсээннэриттэн өйдөөн кэллэхпинэ, Владимир Михайловичтаах мин дьонум Томскайга олорбуттарыттан быһан дьоннорун кэлэллэр бараллар. Оттон Күөлэҕэ олорор дьахтарга кэлэн кэлэ бара сылдьаллар эбит ити аатырбыт Сэһэн Екатерина Захарова хаамай бүтэһик кэлиитигэр эмиэ кинилэргэ оскуолаҕа үлэлии сырыттахтарына кэлэн эбэтин уопсай дьиэҕэ түһэннэр. Бу Николай Михайловичтаах эмиэ баар буолуохтаахтар учууталга. Ону баҕана ол билин төрдүн сыллаах бырастыылаһыы ырыатыгар эмиэ көмүү дьоннор түһэн хонон өрөөн, онтон өҥөлөнөн, тайаҕынан, мааныланан баран иһэн ыллаабыт ырыата кэпсээнин киирбэттэр. Уонна ити биһи дьиэбит холобура 1995 сыллаахха дьиэ малааһыҥҥа буолбут бүттөрү иттинэ, онно буоллаҕына эмиэ кэлэннэр уолталаан сүрдээх үчүгэй сервис германскай сервис суповой супницалаах маннык тэриэлкэлэрдээх үчүгэй баҕайы сервис баччааҥҥа диэри сорох-сорох фрагменнар миэхэ бааллар сүрдээҕин биир сыаналыыр этэ сүрдээҕин ону мааныга туттуллар үчүгэй бүппүт буолар этэ. Онтон Владимир Михайлович наһаа уһунсах, аймаҕымсах буолар этэ. Ити хаас сайын куруук табаарыстарын батыһыннара сылдьыбыта суруйааччылары. Онон оттон суруйааччылар биһи дьиэбитигэр эмиэ элбэхтик сылдьыбыттара. Онно манна Чиряева даҕаны, туохха юбилейдаҕа даҕаны, даачаҕа даҕаны оттон үрдээх улуукай дьоннору кытта дьоннору көрбүт дьоллоох айбыттын киһини билигин кэлэн сытхан сыаналыыбын. Уонна билигин бу биһиги бу турар литературнай музей территориятыгар манна икки этээстээх дьиэ турбута. Бу уулусса Ворошилова диэн уулусса этэ Чорорго. Ол дьиэҕэ былаана кинилэр оруобуна бу тэлгэһэҕэ олорбут дьиэлэрэ бу тэлгэһэҕэ кини төһөлөөх манна олорон төһөлөөх айан тутан тутан олорон хааман сүүрэн бу тэлгэһэ эдэр саастара ааспыта буолуой бу оруобуна бу тэлгэһэ айар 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 талаана манна сүрдээҕин тохтоон күүһүрэн бу территория именно бу иһиттэн кини элбэхтик хаампыт сүүрбүт көппүт хоммут олорбут сирэ. Ону таһынан өссө билэр-билэн туохха биир чааһынан дьиэлэрэ мин хронологиятын билбэппин хас сыллаах олорбуттарын только Солянай парка утары эмиэ чааһынай дьиэҕэ билэрэ буоллаҕа дии. Солянай паркаҕа бу чааһынай дьиэлээх кэлэбит утарыта аны билигин таас дьиэлэр тураллар. Онон бу кини бу эргин сүрдээҕин кэлбит барбыт хаампыт сирбит сирдэрэ буолаллар. Ол курдук оттон уруумсах аймаҕымсах этэ ол курдук кини наар мин өйдүүрбүнэн хаҥа дьыл кэнниттэн кэлэллэр этэ. Уонна маннык туох коробкалаах картоннай үчүгэй баҕайы открытка көҕүллээх урут подароктар баар буолаллар этэ. Онно кэлэллэр бүтүн биһи дьиэбит наһаа мааны дьиэтэ чылалга дэриэбинэҕэ хакимнар суруйааччылар иһин кэлэ кэлэлэр Тыы, бу Мария Степановналаах Петр Ильич олох куораттааҕар ордук дьиэлэрэ таһырдьаттан скромнай буолан баран сүрдээх хайда эрэ ураты тутуулаах, харылаах дьиэлээхтэр этэ. Аһаабыт муус маҥан туохтаах звездалаах, старинкалаах, барыта краскалаах. Ол буолбут даҕаны ханна даҕаны туох ураты бурдук туох оҕолор баран туохтаан аҕалаллар. Ол курдук когда ураты үчүгэй мааны обстановка баар этэ. Оннуттан элбэх дьон бу киһи санаатахха интеллигенция бөҕө олорор Василий Назарович даҕаны элбэхтик хонон эрэ ааттанаахынна Чемизов, аха, оннуттан элбэх уһуйааччылар, учуонайдар, бүгүн элбэх киһи кырдьыктаах, хоноһолоох, ону биир дьиэбитигэр хостоох бултугар дьонун хосторо мин хоһум тугар хостоно мин хоһум эбэһээт туран биэрэн мин дьоммор көһөрөн биэрэн мин мин ороннор элбэх элбэх ыалдьыт хоноһо утуйан турбут ороннор билин санаатахпын билин Оттон онно онно ол коробкалар барыта анал буруктаах буолаллар этэ. Бу Катяҕа, бу Витяҕа, бу Оляҕа, бу Ромаҕа, бу Вальгаҕа диэн олох ол коробкаларга наар барыта таһыйар. Дьээдьэ буолан бэйэтэ суруйбут буолар этэ. Уонна Лээляҕа, Вовкаҕа, Ньургуйаанаҕа, Сашаҕа, Димаҕа диэн Димовикка диэн барыта онно бары манна племянниктарын аата барыта суруллубут буолар этэ. Уонна онно биһигиттэн халгы кинилэр аммаҕа айанныыр буолаллар этэ. Оттон ас мааныта астанар, һырдаах үчүгэй приемнар, һырдаах үчүгэй нэһилиэнньэттэр көрсүһүүлэр буолаллар этэ. Мин балар маннык оһох сабар туох үс ступенькалаах кирилиэстээх этим. Онно үһүс ступенькаҕа тахсан баран олорон наар кэпсэтиини этим. Онно оттон кырдьык мин ханыахтар билет оннук чолото кэпсээн ипсээн бары кини айаҕын кэтээн олорордор буоллаа. Ол гынан баран ол хотугар киирдэҕинэ кырдьаҕастар балары били получи көрдөхпүнэ уонна олоҥхону сатаан баран мин өйбөр хаалан хаалбыт аа энээрэр киһитэ буолуо диэн киһи буолтуу диэн санаа киирэр этэ оччолорго тоҕо эрэ оннук саныыр этим. Дьон наһаа үчүгэй элбэх өйдөбүллэр бааллар. Онон оттон бу улуу аймахтаахпытыттан биһиги бу эмистэр сүрдээҕин киэн туттабыт уонна кини аатын өссө даҕаны саха эдэр ыччата, саха дьоно умнубакка саныы, ахта, мэлдьи саныыр дьылларын туһугар оттон итирбит тэрээһиннэргэ кыттыаххайын диэммин барыбытын ыҥырабын. Мин Валентина Николаевна наһаа наһаа үчүгэйдик саныыбыт тоҕо диэтэххэ, атын эмискэ кэлбиттэр бүтүннүү ураты туттуулаах, тартыылаах, ураты саҥалаах, иҥэлээх, ураты ырыалаах, тойуктаах, ураты дьоҥҥо сыһыаннаах, ураты таҥастаах, саптаах, астаах, үөрэллээх. Кини кинилэр били эмискэ көһөн кэлбиттэригэр куулаҕа олорбуттар онно Просто наһаа үчүгэй киһи айаҕар киирэн хаалар, киирэн баран уһунан хаалар балык пирог оҥорор эбит. Просто баччааҥҥа диэри олох маннык ханнык илдьэбин кини тылым онно кэнники эдьиий буолар быһыытынан биллэр этим, ити тойон ансаамбылга сылдьарын көрөн этим. Наһаа элбэх көстүүмнээх, наһаа элбэх платьелаах, бүгүн онно барабын, онтон онно барабын, онтон онно ыыттабын, онтон астыгын ыыттарабын, оннук Онно наһаа үчүгэйдик сочетайдар маннык таҥаһын бу маннык бу платье хасын маннык кэтэрин диэн оннук курдук наардыыр үгэстээх. Вот эти школа наһаа Тоҕо махтайан миэхэ барыта хойутаан кэлэр быһыылаах хоһоон суруйар буола сылдьыбытым онтукайын үрдээн антах отон тахха эстрада булустара быһыылара буолан тахсыбыта бэйэм да соһуйбутум. Уонна ол эдьиий холобурун батарынан эмиэ бытарынан ансамбльга киирэммин дьарыктана сылдьыбыттаахпын. Онтон аһары бараммын аны бааннай киирбитим, онтон эмиэ республикаҕа фестиваль туох ситиһиилэммитим. Уонна онтон онтон дьэ ырыаҕа хастыбытым, онтон фольклорга хастыбытым, онтон олоҥхоҕо куолаан толорууга хастыбытым. Ол курдук Иннокентий биһиэхтээх интэриэһинэй сүрдээх иһигэр бу наһаа үчүгэйдик олороммут, бу кырдьык культураҕа тугу эрэ истибит кыраны. Онон буоллаҕына ол тойук диир буоллахха кып-кыратык тойон иһитиннэриэххэ баҕарабын. Мария. Аата Мария диэн. Оттон мин ийэм аата Слепцова Павла Михайловна. Культура үлэһитэ буолбатахпын. Ол гынан баран бу кэнники олоҕум талаллар, культураҕа талалларына Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһуулар илдьитигэр саха түмсүүтүн тэрийэн, ону салайан уонна бу күнүнэ түөрт ансамблы салайан илдьибит. Ити Маарыс биир ансамблын кэлэн үҥкүүлээн барда, ону таһынан фольклор бөлөхтөөхпүн, олоҥхо бөлөхтөөхпүн уонна ырыа ол ырыам билигин пока тохтоон турар. Онон түмүктээтэхпинэ бу дядя Володя холобур биир баара да буоллар бу туох эрэ диэн миигин маладьыас диэн баҕар. Алта. Үтүө күнүнэн буолсун, үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Махтал буолун. Махтал Татьяна Васильевна. Кылааска улахан махтал. Билигин биһиги дьоро күммүт түмүктэнэр чааһа кэлэн чугаһаан эрэр. Онон били били түмүктэри оҥоробут. Күннүк уостурабыт хоһоонун истиҥ хоһоон дьоро киэрэтигэр. Күннүн аргыстастын диэн бэйэтин хоһоонун күннээх бэйэ күннүк уостур. Күннүн аргыстастын. Аммабыттан сарсыарда айан суолун тутарбар аламайдаан күннүүрүм аламаҕай кыыс курдук арҕаа барар буолларгын аргыстаһыах диэбитэ. Алыс сыыдам сырыылаах автомобиль аттынан алааһынан сырыынан айаннатан иһэрбэр алаарыгар халлаантан аралдьыйа тыкпыта. Симилэхтээх систэргэ сирдиргэтэн киирбиппэр силис-мутук тардыаҕа сэрэн оргууй диэбиттии сэрэммиттии туттунан сипсийэргэ дылыта куула күлүк суолунан куугунатан барбыппар куоттараары гынным диэн хомойбуттуу туттунан хоннохторго тоһуйан кууспаҕалыыр курдуга. Этэҥҥэтик эргиллэн Элиэнэбэр кэлбиттэр, эбэбитин биһиги эмиэ бииргэ туруох диэн эрэһэлээх долгуҥҥа сэргиилэнэн испитэ. Киэһэ суолбун түмүктээн кэргэттэрбин булбуппар, кэрэ чочум ураантан кэлэр күҥҥэ диэри диэн кэтэҕэриин түннүкпэр кэмчиэрийэ ыыспыта. Үйэлэргэ өлүүгүн үтүөтүнэн үөрүүрбүт Үрүҥ күнүм аргыһым үчүгэйэ кэртиттэн, үөрүүбүттэн, дьолбуттан үөһэ тыынан ылбытым. Биһиги көлүөнэ ыччат поэт хоһооннорун үгүстүк нойосуус ыллаан эрэр курдук матыстан ааҕарбыт диэн Спирит Тоҕуруолап ахтыбыта. Ол курдук хоһоон тыла киһи эрэ ыллаан барар курдук ис хоһооннуу, тутулун олус ылбаҕайдар, хас биирдии строка быыһыгар сүрэҕинэн ылланар иһиллибэт, истиҥ ырыалаах курдук диэбитэ. Бу курдук Владимир Михайлович поэзията, уран тыла, Нарын намчы лириката төрөөбүт дойдутугар, ийэ айылҕатыгар холбоһон барыбытын араҥаччылыы, олоххо, кэрэҕэ илдьэ тутара. Саха сирин айылҕатыныы уйан уонна баараҕай, судургу эрээри дириҥ ис хоһоонноох, киэҥ киэлилээх, сахалыы холку, мындыр тыыннаах киһи куоскуйар поэзията. Тапталлаах поэппыт ырыалара, хоһоонноро, ыллар-дьайдар тыллара барыбыт өйүн-сүрэҕин үөрдэ, күүтэ турбуннар, үлэ, олох күргүөмүгэр өрүкүтэр күүстэриннэртэн туран бүгүҥҥү дьоро киэһэтин түмүктүүбүт. Барытыгар махтал, көмөлөспүттэрбитигэр. Уонна биһиги биһиги туохтуйар үлэлиибит, күнү куораттар хоһооннорунан биһиги Устарбыттара утуйар күннэрэ ол миэстэти Евгений Викторовна биллэриэҕэ. Туох күнү биллэриэҕэ. Барыта уон сэттэ киһи кытынна. Манна барыларыны быһыытынан 16 саастан 36-тыгар диэри уонна 36-ттан үөһээ диэри. Кытыннылар уонна үчүгэй баайдык айылҕаҕа айан түһэн ыыттылар. Онно бастакы миэстэни ылла Иванова Екатерина оҕолорго. Тоҕотох Ахыйахлина иккис Григорьева Марианна Майа, Гаврил үһүс Ольга саастаах Гаврилова Карина эмиэ Амма. Отто алта саастан үөһэ Скрябина Христина Амма, Сатаҕай иккис Тихонова Наталья, Долгуна диэн Дьокуускай манна эмиэ кэлэн аахтылар. Уонна Борисова Вера Афанасьевна Амма диэн онтон бана туохтар бөлөхтөр бааллар этэ. Бу бөлөхтөргө бастакы миэстэни Мордина Павловна Таатта милиция учууталлара ыллылар. Салайааччылара Улаана Оксана Прокопьевна Аммосова, Сандаара. Иккис миэстэ Скандия хаамар кыргыттар күнү көрсүүтэ 10 киһилээх. Үһүс бөлөх туох эдик бэртэрэ 12 смена бөлөх оскуола сэттэ оҕолор. Дьэ, курдук үчүгдээх үчүгэйдик кытыннылар. Биһи кинилэргэ махтанабыт. Уонна номинациялар бааллар. Хас даҕаны бу күрэххэ былаана тула бириистэрин былаана Амма түмсүүтэ уонна аймахтар харчынан үбүлээн туруордулар. Амма дьаһалтата эмиэ барыта сууматын эттэххэ, 10 000 диэн. Ону дьэ үллэрэн бу номинацияларга, миэстэлэргэ ыытыахпыт. Барыларыгар кинилэргэ махтанабыт. Дьэ, билигин бу хаартыска баар мероприятие бүгүн эйиигин көрөбүт. Оны ити хаамай куруук фотозонаны сыһыантыбыт. Литературнай музейбыт визитнай карточката нууччалыы эттэххэ. Онно баран көрөбүт уонна то